Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуктун убастыбыллаах күөх экран нөҥө көрөр сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыарда ахсырытыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан ытыаҕым Микита Иннитов бүгүн балаҕан ыйын хүрбэһис күнэ нэдиэлэ күнэ чөл күн бэтинсэм. Күндү көрөөччүлэрбит бастатан туран этэн баран эҕириэх иннинэ диэххэ телевизионнай сезон улата биһиги көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньабытыгар саҥа айар дьыл саҕаламмытынан туох баар Сахабыт сирин олохтоохторун, көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияны истэн, сэргээн көрөр дьону бука барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Эһи хайаатар даҕаны туһалаах иһитиннилэри көрүөххүт, истиэххит уонна көрдөрөр иһитиннэрэр компаниялыын истинник доҕордоһуоххут диэн бигэ эрэнэбин. Ол курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ Михаил Ефимович Николаев сырдык аатын үйэтитии диэн темаҕа биһиэхэ тустаах ыалдьыттарбыт кэлэннэр кинилэр туох ханнык хабааннаах үлэни ыытаары ыыта сылдьалларын туһунан сырдатан эһиэхэ анаан кэпсээн-ипсээн барыахтара. Ону тэҥэ биһиэхэ Саха театрыттан Руслан Тарковскайдаах салалтата, уонна Саха театра салалтата кэлэннэр биһиэхэ эмиэ Саха театра бу аҥа айар дьылыгар туох күүтэрий ханнык спектакльлэр туралларын туһунан эмиэ кэпсээн сырдатан барыахтара. Айар сонун таһаарыылара эмиэ кэлэннэр таһаарыыларын туһунан биһиэхэ кэлэннэр кэпсиэхтэрэ. Уонна умсугутуулаах суруналыыс Галина Бочкарева бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыаҕа. Ону тэҥэ Хотугу норуоттар театрдарын саҥа сезона эмиэ ол тема тула биһиги олорон кэпсэтиһиэх бит тахтапсан олорон диэххэ оннуттан күндүгүрээччилэрбит үүттээх чэйгитин куттуҥ кофеҕытын оҥостуҥ сандалаҕытыгар тулалыы олороҥҥут эһиги саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ диэн этэбин ол курдук биһиэхэ интернет ситимигэр нүмербит үлэлии турар ол курдук 8914 299 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин сонуннаргытын, тыа сиригэр туох ханнык хамааннаах сонуннар буола туралларын, онтон көмүс күһүн кэрэтиттэн хаартыскалары, видеолары харса суох үллэстэ олоруоххутун сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ үүммүт күҥҥүт үтүөнөр түстээтин, кэрэнэр кэрэһэлээтин диэн тураммыт сарсыардааҥҥы күн дьыл туругун кытта билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Саха сирэ күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сырдалта чааска киин улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 4 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 0, күнүһүн 3 градус буолуоҕа, соҕуруу улуустарга сырдалта чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сырдалта чааска 0, күнүһүн 3 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Өлүөнэ ылан тардыытынан 0, Күнүһүн 2 градуска тиийэ сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга садалта чааска 3 градус сылаас, күнүһүн 5 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 3 градус сылаас, күнүһүн 5 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга садалта чааска 5 градус тымныы, күнүһүн 1 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 0, күнүһүн 1 градуска тиийэ эмиэ сылыйыаҕа. Туймаадабытыгар дьоллоох Рюсу куораппытыгар сыдалта чааска 0 градус, сылгын баттаһана 705 3 мм тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүндэҕэ 3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 5 6 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн Саха сирин күн дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Дьүкүндүгүраччылар бит нэдиэлэ бүтэһэр уһугар үлэбит, үөрэхпит күнэ хайатар даҕаны ситиһиилээх буоллун диэн тураммыт оскуолабыт оҕолорун оскуолаҕытыгар хойутаабаккытыгар устудьуоннарбытын эмиэ үөрэххитигэр хойутаабаккытыгар ыҥырабыт. Онно күндүгүраччылар бит сарсыардааҥҥы сонуннары көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Үтүө сарданнан эфиргэ сарсыардааҥы сонуннар студияҕа Александра Черноградская. Саха сирэ Приморье крайын кэнниттэн Уһук Илин уонна Арктика ипотеката программанан кредиты биэриигэ иккис миэстэни ылар. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирин олохтоохторо барыта 25 миллиард 700 тыһыынча солкуобай суумаҕа 400-229 кредит ылбыттар. Тутуу министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, программа олоххо киириэҕиттэн уопсайа 129 миллиард 400 тыһыынча солкуобай суумалаах 25 аҥаар тыһыынча кредит бэриллибит. Арктика оройуоннарыгар мобильнай биригээдэ үлэтэ салҕанар. Ол курдук быраастар түөрт ыраах сытар хоту оройуоҥҥа миэстэтигэр тиийэн, балтараа тыһыынчаттан тахса ыарыһаҕа эмтээтилэр. Ол курдук 13 араас хайысхалаах исписэлиистэр Булуҥҥа 320 киһини, ол иһигэр 30 оҕону көрдүлэр. Муомаҕа 428 киһи, 25 оҕо, маны тэҥэ Аллайыахаҕа, Дьааҥыга нэһилиэнньэни көрөн саҕалаатылар. Быраастар балаҕан ыйын 25 күнүгэр үлэлэрин түмүктүөхтэрэ. Бааһырбы байыастары түргэнник үтүөрэллэригэр агротехнологическай университет студеннара уонна уһуйааччылара көмөлөһөллөр. Бу сырыыга чыыр балыгы тууһаан ыытыахтара. Барыта тоҕуһуон киилэ тоҥ балыгы Булун улууһуттан ыыппыттарын ириэрбиттэр. Ол кэннэ хатырыктаан, сууйан баран иһин орууллар уонна тууһууллар, салгыы холодильниктарга тоҥороллор. Онон бааһырбы байыастар эмтэнэр госпиталларыгар тууһаммыт балык буорту буолбакка тиийиэхтээх. Манна даҕатан эттэххэ, АГАТУ студеннара бу иннинэ Типтиэл оҥорон, куһу ыраастаан, уулаах отонтон пастила кэмпиэ курдук минньигэс аһы бэлэмнээн ыыппыттара. Ити балык биһиэхэ Булун улууһуттан рыбаар сики диэн тылтан кэллэ. Тоҕуһан киилэ балык кэлбитэ, түөрт куул курдук. Ол балыгы кинилэр хатырыктыыллар уонна иһин ыраастаан бараннар кыра туустаах балыгы оҥороллор. Тоҕо кыратык тууһуубутуй? Потому что биһиги буойуннарбыт ыллахтарына биһи балык курдук сиир гына. Аһара туустаах буолана амтана мөлтүүр буоллаҕа дии. Экология министерствота балаҕан ыйын сүрбэтиттэн илиминэн балыктааһыны сорох оройуоннарга бопто. Ол курдук балаҕан ыйын сүрбэтиттэн алтынньы ый сүрбэ күнүгэр диэри Мирнэй, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар, Алдан, Амма, Ленскэй, Өлүөхүмэ, Нерюнгри, Уус Маайа, Таатта уонна да атын оройуоннарыгар бобулунна. Маны таһынан балык ыыр кэмигэр мотуордаах оҥочолорунан ууга сылдьар тэриллэринэн үрэхтэргэ, күөллэргэ киирэр бобуллар. Ас-үөл дьаарбаҥкатыгар республика фермердара, оҥорон таһаарааччылара, агрооскуолалара бэйэлэрин продукцияларын атыыга таһаарыахтара. Тэрээһин балаҕан ыйын сүүрбэ биэһиттэн 29 күннэригэр Комсомол болуоссатыгар ыытыллыа. Дьаарбаҥкаҕа ас-үөл атыыта эрэ буолбакка, бэйэ оҥорон таһаарааччылар саҥа продукцияларын дегустацията, маастар-кылаастар ыытыллыахтара, быыстапкалыыр истиэндэлэр туруохтара. Тэрээһин АГАТУ ипподромугар сылын аайы ыытыллар ат сүүрдүүтүнэн түмүктэниэ. Дьокуускай куоракка баһаары утары охсуһар сулууспатын үлэһиттэригэр аналлаах республикатааҕы спартакиада түмүктүүр түһүмэҕэ ыытылла турар. Манна Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Эдьигээн, Нам, Таатта уонна Уус Алдан улууһуттан бастыҥ баһаары утары охсуһар сулууспа үлэһиттэрэ бастыыр иһин күөн көрсүөхтэрэ. Күрэх икки күн устата ыытыллыа, билигин республика үрдүнэн 232 нэһилиэккэ барыта 153 баһаарынай чаас үлэлиир. Күн ахсын дьуһуурустубаҕа 490 киһи, 311 баһаар техниката үлэлиир. Үөһэ Бүлүү сборнайыгар 10-11 буолан кэллибит. Ол иһигэр начальникпыт эмиэ кэлистэ. Вот бэйэбит чааспытыгар эмиэ объеһон алта киһи үлэлиир. Ол таһынан алта дэриэбинэҕэ чаастардаахпыт. Иккис финалбыт буолар. Бэйэм үлэлээбитим эмиэ икки сыл буолла. Оттон финал былырыын кыраты бэссибэтэҕит, быйыл эмиэ шөбатык бэссэрэ буоллар диэн эрэх тура ханаалаах кэлэн турабыт. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа да? Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирная компания. Саха сирэ информационнай служба үлэһиттэрэ кырамахтанабыт, онтон биһиги тэттик хонуннарбытыгар киирибит. Күндү көрөөччүлэрбит, эдэр тэттик хонуннарбытын көрүөххэйиҥ, саҕалыаххайыҥ. Ол курдук эдэр кэскиллээх спортсмеммыт Таилаҥҥа тхэквондоҕа чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла диэн сонуннарын үллэстэллэр. Ол курдук Сахабыт сирин олохтооҕо Анита Чугунова Чонбури куоракка оскуола оҕолорун икки ардыларынааҕы күрэххэ чөмпүйүөн үрдүк аатын ылан кыһыл көмүс медали түөһүгэр кэтэрчискэ тигистэ. Ону тэҥэ Open Паттайа диэн норуоттар икки ардыларынааҕы күрэххэ үрүҥ көмүс мэтээллээх Анита аҕата Константин этэринэн кыыс Паттайаҕа үөрэнэр, онно дьарыктанар. Биһиги биир дойдулаахпыт Анита Саха сириттэн төрүттээх буоламмын, күрэхтэһиилэргэ кыайабын-хотобун, миэхэ сахабын сирэ күүс-сэниэ биэрэр диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит Анита Чугунова биһиги содаҕаны кыайыылары-хотуулары, үрдүктэн үрдүк дабайыылары баҕарабыт. Салгыы Таастаах Дьааҥы улууһугар Ыраас Арктика диэн бырайыак чэрчитинэн аҕа уонтан тахса тонна тимири. хомуйдулар. Үлэ Баатаҕайга уонна эһэ хайаҕа буолан ааста. Ол курдук субуотунньукка уопсайа биэһин киһи көхтөөх кыттыыны ылла диэн сонуннарын үллэстэллэр. Баатаҕайга тутуллуохтаах торгово-логическай киин бөҕүн, строительнай бөҕүн хомуйбуттар. Эһэ хайаҕа эргэ оскуоланы эргэ оскуола түмүгэ олуга акылаата хаалбытын көтүрдүлэр, хомуйдулар диэбиттэр. Ыраас Арктика бырайыакка кыттыспыт Сахабыт сирин олохтоохторо үс сыл иһигэр 805-тэн тахса тонна тимири уонна 31 га сири ыраастаан чөлүгэр түһэрдилэр диэбиттэр. Чахчы даҕаны оттон айылҕабытын, сирбитин-уоппутун харыстыы, араҥаччылары ыһыктахпытына биһиги кэнэҕэскибит даҕаны кэлэр кэскиллээх буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһигини эмиэ ыраастык туттунан хомуна айылҕабытын харыстыы сылдьаргытыгар ыҥырабын. Сөп салгыы Дьокуускай куоракка тоҕусус республикатааҕы үөрэнээччилэр уонна ыччат Россиятааҕы юнармия диэн уопсастыбаннай хамсааһын слетун үөрүүлээх быһыыга майгыга арыйдылар. Бу сылга киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин 14 улууһуттан хамаандалар күөн көрсүөхтэрэ, күрэс былдьаһыахтара. Ол курдук, Ийэ дойдуну көмүскээччи, школа юнармейца курдук күрэхтэргэ образовательнай программаларга кыттыыны ылыахтара. Онон биһиги эмиэ юнармейцарбытыгар ситиһиини кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Салгыы Саха сирин аан маҥнайгы хотугу муҥугу бочуоттаах спорт маастарын үрдүк аатын орто халыма олохтооҕо Алексей Сазонов ылла диэбиттэр. Ол курдук хоту дойду хоһууна туруоруллубут нуормалардаах анал очукуо таблицатыгар 100 балл 100 баллы ылыахтааҕын кини ааһа баран 197 баллы ылан бу үрдүк ааты ылла диэбиттэр. Биэс төгүллээх Россия чемпионун, Саха сирин биэс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын, Манчаары оонньуутун кыайыылааҕын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онон өссө даҕаны күндү көрөөччүлэрбит, тэттик сонуннарбыт баар буолуохтара диэн эрэннэрэбит уонна иһитиннэрэбит. Үмүк күнгүт эһиэхэ түннэри түстээтин, кэрэннэри кэрэһэлээтин, биһигиннин бииргэ буолаарыҥ диэн. Онтон саҥа айар телевизионнай сезоҥҥа Саха телевидениетын быйылгы Харах далыгар диэн бу Георгий Белоусов биэриитин эһиги көрөххүтүн сөп, хас өрөбүл ахсын харах далыгар харах далыгар биэриини көтүмэҥ көрүҥ. Сиһилии кэпсэтиэҕиҥ, санааларын, ыллыктаах тылларын истиэҕиҥ. Киһи биир төгүл кэлэр олоҕор дьоһуннаахтык сыһыаннаахтаах. Итини мин ыччакка этиэм этэ, ыччаттар олох олоҕу күндүтүк саныахтаахтар. Олох ис хоһоонун билиэхтээхтэр. Уонна кинилэр олохторо кэнники кырдьан олордохторуна дириҥ ис хоһоонноох улахан туһалаах уопсастыбаҕа бэйэлэригэр үтүө туһалаах буоларын курдук оннук үлэлиэхтаахтар, олоруохтаахтар, онтон астыныахтаахтар өтө кырдьан олороллор. Харах далыгар биэрии саҥалыы тыынынан, ураты көрүүнэн. Хас өрөбүл ахсын Саха телевидениетин ханаалыгар. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон түмэл булгуччу туспа дьиэлээх үлэһиттэрдээх буолуохтаах диэн буолбатах. Хас биирдии киһи бэйэтин дьиэтин биир бэлэй муннугар сэмэй түмэл тэрийэн сөп эбит диэн биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов устубут сюжетын көрүөххэйиҥ, сэргиэхэйиҥ. Надежда Алексеевна Аржакова Иванова Дьокуускай куорат биир ытык олохтооҕо. Ураты талааннаах суруналыыс, уһулуччулаах суруйааччы буолан, мэлдьи дьон ортотугар бочуокка сылдьар. Эдэр эрдэҕиттэн тэрийии үлэтигэр көхтөөхтүк ылсара. Ону кини көҕүлээбит 1972 сыллаахха тэриллибит бастакы ыччат ыһыаҕа туоһулуур. Ол сыл олоҕун аргыһын кытта билсэн ыал буолаллар, кинилэри биир дьоллоох түгэн холбообут. Арай туран Мин интернакка улааппытым. Иккис оскуола олоробун, ыһытабын. Арай сытабын оромо онну буолла манна радиоприемник баар. Онну буоллар этэллэр, Надя, эн кэргэнин Бэрдьигэстээххэ баар диэтилэр. Аан бастаан Бэрдьигэстээх диэн тыл онно иһиттим. Уонна өйдөөн кэл, туох Бэрдьигэстээх. Онтон билбитим Горнай оройуоҥҥа. Ол саҕана Ортуур ровно Күрүөлээхтэн Бэрдьигэстээххэ кэлбит эбит. Ол буолан баран биһиги 15 сыл буолан баран көрсүбүппүт. Онон айылҕа дьээбэ баатык эттиттэр эбит. Артур Николаевич Иванов 1946 сыллаахха Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр күн сирин көрбүтэ. Ыччат лиидэрэ, кыахтаах спортсмен, олоҕун өрөспүүбүлүкэ геологиятыгар анаабыт тарбахха баттанар инженер-геолог Бу барыта кини туһунан. Бу кэмҥэ төрөөбүтэ буоллар тэҥнээҕин билбэтэх боксер буолуо эбит диэн чугас дьоно бигэ санаалаахтар. Тоҕо диэтэххэ, бэйэтин кэмигэр Саха СССР чөмпүйүөнэ буолан турар. Билигин кини туһунан тутта сылдьыбыт маллара, кэтэ сылдьыбыт боксерскай үтүлүгэ, хаартыскалара уонна мэтээллэрэ ааспат ахтылҕан кэриэтэ сааһыланан сырдата тураллар. Кэргэнэ Надежда Алексеевна кини кэриэһигэр алаһа дьиэ муннугар сэмэй түмэл тэрийдэ. Кимтэн кимнээхпин, хантан ханнаахпын диэн ыйытабыт сахала бэйэ-бэйэбитин. Ол иһин буолла мин оҕолорум, бу сиэннэрим, бу эһээлэрин хантан хааннаах кимтэн кииннээх киһибитий диэн билиэхтэрин баҕарабын. Кини холобур бары кэпсээппэр наһаа соһуйбуттара. Кинилэр эһэлэрин аатынан бакарсактынан билэллэр, киһи быһыытынан үчүгэйдик билбэт буоллахтар. Истэрин соһуйбуттара, эһэлэрэ спортсмен, эһэлэрэ көнө киһи, эһэлэрэ булчут, эһэлэрэ табаарыстарын иннитигэр ойос олоҕун биэрэр киһи. Бэрт соторутааҕыта Надежда Алексеевналыын күҥҥэ көрдөрбүт оҕолоро, сиэннэрэ мустаннар ахтыы киэһэтин, сэмэй түмэл арыллыытын бэлиэтээбиттэр. Кинилэргэ хас биирдии экспонат ураты суолталаах. Бу долбуурга турар мал барыта оҕо саастарын дьоллоох түгэннэрин кэрэһиттэрэ буолаллар. Биһитини кыра сылдьан спорка иитэр этэ. Кыра сылдьан биһи хаҥкыга ити туохха олорор этибит ол саҕана заалакка онно Талый Талый озероҕа хаҥкылыыр хаҥкыга үөрэтэр этэ. Онтон геолог буолбутун кэннэ били дьиэ биэрбиттэрэ поселок геологов. Ол онно маннык тыа саҕатыгар олорбуппут. Онно саас ахсын биһитини аҕабыт хайыһарга үөрэтээччи. Сарсыарда туран наһаа үчүгүйдүк биһиэхэ били сарсыардааҥҥы аһылыкпытын буһаран оскуолабытыгар атаарааччы эҥин. Еще бааны прямо олох сылаас өйдөбүл буолан сүрэхпитигэр сылдьар. Мин эһэбин син өйдүүбүн. Мин миигин төрт сааска дылы көрөр сылдьар этэ. Мин өйдүүрбүн киһи наһаа үөрэн көтөр киһи этэ. Ый аайы экспедицияҕа айанныыр этэ. Уонна хаамыскалары аҕалар этэ. Ийэбэр кыракый сырдахат тэринэ. Дьиэ иһинээҕи түмэл күннэтэ элбэх дьону түмэр. Ол иһигэр Артур Николаевич уонна Надежда Алексеевна кэнчээрилэрэ бааллара кэрэхсэтэр. Удьуор утума салҕанар, сиэннэр эһээлэрин курдук эмиэ успуорду өрө туталлар. Өбүгэлэриттэн кэлбит дьоҕурдарын өссө да сайыннарар санаалаахтар. Аскалон Семенов, Артем Алексеев, Саҥа күн, Дьокуускай. Хайа Дьулус, уонна биэриибит хайыста, быйыл баар дуу, суох дуу? Оо, Зоя, билбэппин ээ, көрбөккүн да, отой холото суох сылдьабын дии. Уже инник диэбитин наһаа ыраатта дии, мин дракоммун туппутунан бэйэм ыалдьыттары көрдүү барарым бу кэллэ. Балаҕан ыйын 16 күнүттэн саха телевидениетигэр саҥа айар дьыл. Хайыыбытый? Ынырык судьба дии. Наһаа судьба дии, Дьулус. Уонна биэрии биһигинниин бииргэ буол. Күндү көрөөччүлэр бит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр биһиги маҥнайгы ыалдьыттарбытын студиябытыгар уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Ол курдук Михаил Ефимович Николаев сырдык аатын үйэтитии диэн темаҕа биһиэхэ ыалдьыт тустаах ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Марина Никифорова, Леонид Васильевич Киренскэй аатынан Амма лицейин дириэктэрэ, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Дария Захарова, Леонид Васильевич Киренскэй аатынан Амма лицей библиотекатын сэбиэдиссэйэ, Российскай Федерация иитии уонна сырдатыы үлэтин бочуоттаах үлэһитэ Анна Алексеева, Леонид Васильевич Киренскэй аатынан Амма лицейин историятын учуутала Клавдия Дьячковская биһиэхэ ылдьыттыллар үтүө сарданан. Дьэ, улахан сүрдээх улахан бырайыага эһиги бэйэҕит оскуолаҕыт иһигэр иһинэн саҕалаан бараҥыт бүттүүн билигин республикаҕа таҕыста. Хэп, тылы булаттан Дария Иннокентьевнаҕа биэрэбит. Саҕалыаххайын. Үтүө күнүнэн биһи буолабытын бу проекпыт, конечно, биһи маннайгы президеммит Михаил Ефимович Николаев аатыгар кини кэриһигэр ананар. Тойдахына биһиги оскуолаларбытын тоҕуһонус ыарахан сылларга кини тэрийэн, кини үрдүк санаата, кини үрдүк идеята биһи олохпутугар киирэн, бакас улус аайы гимназия лицей диэн тэриллибиттэрэ. Ону биһи холобура Амгинская педагогическая гимназия диэн этибит, кэлин буоллаана Амма лицея буолбуппут. 2021 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев 85 сааһыгар маннык тугу суолталааҕы оҥоруоххайын диэн идеяттан биһиги бу Николаев ситимэ оскуолалар истэринэн уонна Амма улууһун оскуолатын истэринэн биһиги лицейбит челлендж оҥоруоххайын диэбит. Туох методическое пособие оҥоруоххайын бу билигин разговор о важном диэн классный күн понедельник айы буолар туохтарга директорга учителларга көмөлөһөн биһи Николаев туһунан кэпсиэххэйин диэн. Онно ол челленджка буоллаана биһиги ситим оскуолалара, президент ситим оскуолалар кыттыбыттара, ону таһынан Амма оскуолатын учителлара кыттаммыт сайын Чурапчыга буолбут педагогическай ярмаркаҕа илдьэммит Космос Николаева диэн маннык пособиены көрдөрбүппүт. Онтука буоллаана иккис миэстэни ылан буолан электронно тархаммыта. Өп идеятын таһаламмыта. Онтон ону көрөн баран аярдар көрөн ылбыттара уонна дальше үлэлээн барбыппыт. Чатыла Гергюна. Ити этиллибитин курдук бу тыа оскуолата диэн педагогическай дьаармаҥкаҕа биһи элбэх үлэни көрбүппүт. Онно бу Амма лицейин учууталларын үлэтин сүрдээҕин биһирээбиппит. Уонна бу холобура ол кинилэр үлэлэрэ методическай пособие учууталларга аналлаата буоллаа дии. Ону бу оҕолорго, эдэр ыччакка Михаил Ефимович Николаев туһунан кини олоҕун, үлэтин хамнаһын туһунан кэпсиэххэ, көрдөрүөххэ наада диэн толкуй киирбитэ уонна салгыы ону үлэлэһэргэ диэн бу бу Амма лицейин учууталларын кытта салгыы үлэлэһиэххэ сөп эбит диэн толкуй киирбитэ. Онтон саҕаламмыта диэххэ сөп бу бырайыак. Сөп сөп диэ. Ити тутан олороҕун, арыйан кыратык көрөөччүлэргэ көрдөрөбүт иһигэр туох баарын плакаттара араас тутан тутан баран тутан арыйа арыйанник тутан олорон кэпсиэххэ. Сөп Анна Степановна тылы биэрэбит. Былырыын ровно баччаҕа айар кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ семинар ыыппыттара. Вкус творчества диэн. Биһиги онно кэлэммит кыттыбыппыт ол Космос Михаила Николаева диэн методическое пособиетын кэпсээбиппит. Аха. Онно ол семинарга Марина Георгиевна биһиэхэ этии киллэрбитэ. Бу Михаил Ефимович Николаев үлэлэринэн эһиги бу маннык демонстрационнай плакатта оҥоруҥ диэн. Кини биһиэхэ эппитэ хайдах тутуллаах буоларын, хайдах форматтаах буоларын. Аха. Оны истэн баран биһи, конечно, сөбүлэспиппит. Сөбүлэһэн үлэбитигэр тиэммит бары мустан аҕыс киһи буолан бу маннык плакат оҥоһуллан таҕыста. Сөп, онтон Клавдия Васильевна история что буолаҕын. Мин бастаан бу челлежка кыттыбытым. Методических разработок ситиһиилээхтик кыттаммын Киринскэй аатынан Амма лицейгэр үлэлии кэлэн бараммын бу үлэҕэ кыттыспытым. Бу демонстративнай үлэлэри оҥортолообуппут аҕыс буоламмыт. Биэстии түөртүү главанан арахсаммыт үчүгэй баайытык маннык үлэлэри суруйбуппут. Иннигэр үчүгэй баай демонстрационнай туохтардаах, хаартыскалардаах. Уонна кэннигэр үчүгэй баайытык суруллар. Историята суруллар буоллаҕа дии. Сөп. Бу чахчы даҕаны улахан үлэ буолбут эбит. Уна оҕоҕо быдан көрдөххө, уоруһунан көрдөххө, үрдээх үчүгэй. Чахчы маны киһи кэнникитин угуйук да гына, туох ойуулук да гынан киһи таһааран сөп. Бу маннык экземпляр төһө тахса бэригэргина? Бу блокад кэмпилиэгэ балтараа тыһыынча уонна үчүгэйэ диэн бу балтараа тыһыынчаттан биэс сүүһэ бу муниципальнай библиотекаларынан босхо тарҕаныахтаах. Онон баллааны бу оскуолаҕа да буолбакка, бу нэһилиэк библиотекаларыгар эмиэ сүрдээх үчүгэй көрдөрөр, биллэрэр, көрдөрөр материал буолуо диэн эрэнэбит. Сөп, онотон бу Михаил Ефимович эдэр дьаан үлэлии сылдьан түспүт хаартыскаларын тэҥэ үчүгэй баҕайытык анимационнай уруһуй курдук хайабыттар. Маны киннээх уруһуйдаатылар уонна ханна уруһуйдаатылар диэххэ. Ити баллаана айар устар диэн креативная индустрия колледж устудьуона Андрей Григорьев диэн оҕо уруһуйдаабыта. Кини өссө уруккута бу Михаил Ефимович Николаев улахан мэтириэтин уруһуйдаабыта, онно өссө республика министрлэспитэ уонна үчүгэйэ диэн бу оҕо бэйэтэ эмиэ Амматтан төрүттээх бу лицейи кытта ыкса сибээстээх. Ээ чахчы. Киһи маннык үлэлэри көрөн чахчы даҕаны бу дойдуга таптала өссө күүһүрэр биһиги аам дархаммыт чахчы даҕаны ытык киһибит Михаил Ефимович аатын үйэтитиэхтээхпит, кини үлэтин сырдатыахтаахпыт диэн сыал-сорук биһиэхэ санныбытыгар эппиэтинэс курдук буолан эппиэтинэс буолан түһэр. Ону ким Бу. улахан үлэни оҥороргутугар махтаныахтаахпыт диэн тылтан ураты өссө туох санааттан манныгы оҥордугутуй? Самое главное, билим былаана биһиги Михаил Ефимович Николаев туһунан эдэр ыччакка кэлэр көлүөнэҕэ оҥорон хаалларыахпытын наада диэн тоҕо били биһигини кытта Хылаайы көстөр этибит. Хылаайы бу туохха суверенитет күнүгэр биһитинэ ол сеть президентская школа ыҥыран ылан барыбытын кытта сирэй көрсөн кэпсэтэр, сыалбытын-сорукпутун туруорар, биһи тугу гыммыппытын отчуоттатар этэ. Оттон оҕолор эмиэ онно сылдьаллар этэ, ол гынан баран улаана били дьыл хонук аастаҕын аайы тохтуур киһи умнан барар, ол иһин була бу маннык плакаттары, кинигэлэри оҕордоххо биһи манныгы президеммит Николаев үйэ саас тухары биһиги сахалар өйбүтүгэр санаабытыгар тыыннаах хаалан наада. Сөп. Киһи көстөн баран кэпсэлэр курдук. Онтон хомойуох иһин биһиги кылгас. Онон ыалдьыттарбытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар биһиэхэ иһитиннэрбиккитигэр махтанабыт. Өссө даҕаны айар-тутар үлэҕит таһаарыылаах, кыайыылаах-хотуулаах буолун. Махтанабыт. Үтүө хассарданан хассардааҥы соннары салгыыбыт. Үлэлиир биэнсийэлээхтэр биэнсийэлэрэ кэлэр 2025 сыл олунньутугар индексацияланыа. Сокуон тохсонньу маҥнайгы күнүттэн олоххо киириэ. Хаттаан ааҕыы икки түһүмэҕинэн олунньуга уонна муус устар ыйдарга оҥоһуллуо. Олунньутааҕы ааҕыыга 2024 сылга сыана үрдээһинэ сабыдыаллыа. Ону таһынан пенсия страховой уонна тыытыллыбат чааһа бу иннинээҕи индексациялары учуоттаан ааҕыллыа. Онтон муус устар ыйга социальнай пуонда дохуода төһө үрдүгүттэн тутулуктаныа. Саха сиригэр тыһыынчаттан тахса ыал уопсайа 226 миллион суумалаах регионнааҕы ийэ хапытаалын ылла. Харчыннан өйөбүл суумата 189 тыһыынча 114 солкуобайга тэҥнэстэ. Арай дьиэ кэргэҥҥэ 2 2020 сыл кэнниттэн иккис уонна онтон элбэх оҕо күн сирин көрбүт буоллаҕына кинилэргэ 249 тыһыынча 907 солкуобай бэриллэр. Ону ыларга социальнай көмүскэл салааларыгар элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ уонна судаарыстыбаннай портал нөҥүө сайаапка бэриллэр. Амма айан суолун 7 километрин усталаах учаастагар өрөмүөн үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Билигин 104 ахсыс километртэн 105 километргэ диэри аспаал бастакы араҥата уурулунна. Бу былааннаммыт үлэ 70 бырыһыана. Ремонт үлэтигэр 24 единица техника үлэлиир, бэлиэтээн эттэххэ, аспаалы ууруга ресайклинг диэн инновационнай ньыманы туттубуттара. Маннык ньыманнан суол хаачыстыбалаах буолар уонна өр кэмҥэ алдьаммакка турар. Санатабыт, тустаах кэрчиги куттала суох уонна хаачыстыбалаах тимир көлө суоллара национальнай бырайыагынан саҥардаллар. Онтон 2028 сылга диэри барыта 159 километр усталаах суолу өрөмүөннүөхтэрэ. Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр техника харгыһа суох сылдьар условиятын тэрийэллэр. Ол курдук, суол алдьанар кэмигэр кыра уйуктаах массыыналар сатаан киирбэт туруктанар бөһүөлэктэр истэнээҕи уулуссалара оҥоһуллуохтара. Күн бүгүн былааннаммыт 12 уулуссаттан өрөмүөн үлэтэ алтатыгар түмүктэммит. Билиҥҥи туругунан икки уулуссаҕа ардаҕы аахсыбакка үлэ барар. Ону түмүктээтэхтэринэ хаалбыт икки суолу оҥоруохтара. Уулуссалар уопсай усталара 4200 миэтэҕэ тэҥнэһэр. Билигин онтон бу Борогонская уулусса үлэ бара турар. Бүгүн Борогонская Октябрьская уулуссаны бэтириэхтэрэ. То уопсайа бу 12 суолбут 4200 курдук куб гравий таһылынна. Төрт техника үлэлээтэ, онно икки подрядчик ылсан бу үлэни түмүктээн эрэллэр. Таатта улууһун киинэ Ытык Күөл биир кэрэ бэлиэ сирэ айар тыл аҕата Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатын искибиэргэ атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн уларыта тутар, тупсарар улахан үлэ тэриллэр. Күн бүгүн манна үс биригээдэ үлэлиир. Ол курдук күөл кытылынан тротуар билииккэлэр уураллар, искибиэр урукку тутууларын, билиитэлэрин көтүрэн, бырайыак күнүнэн манна оҕо былаһаакката, фонтан, велодорожка, элбэх киһи олорор, сынньанар сирэ баар буолуоҕа. Итиэннэ маастар Алексей Огучьяров иһитиннэрбитинэн тупсарыллыбыт искибиэр тулата күөҕүнэн чэлгийиэҕэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Иван Романов аатынан Төхтүр орто оскуолатын бэһис 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ Дьаҥхаады хаһаайыстыбаны кытары дуогабардаһан хаһыс да сылын хортуоска хостооһунугар производственнай практиканы ааһаллар. Тыа сиригэр оҕолору үлэ үөрүйэҕэр сыһыарар сыаллаах үтүө үгэскэ кубулуйбут хамсааһын сыллата ыытыллан, үөрэнээччилэр бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар. Хаһаайыстыба оскуола остолобуойугар хортуоппуй биэрэн оҕолор кыһыҥҥы сиир астарын булуналлар. Онон хардарыта ыытыллар биир күһүҥҥү түбүктээх үлэ үтүө түмүктээх буолан, хаһаайыстыбаҕа уонна оскуолаҕа табыгастаах сыһыаны олохтуур. Мэханаабар улахан суолталаах дьаһанныыбын уонна биһи төрөппүттэрбит, эбээлэрбит, эһээлэрбит маннык урук-уруккаттан ити хортуоска бааһыната үлэлиир Уонна ити хортуоска тугун хостооһунан традиция диэһинэх кэһэп уонна мин хортуоска тугун эт-хаан өттүнэн сайыннарар диэн олус үөрэбин. Манан хасыардааҥы сонору түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн диэн эһиги биһиги көрөҕүт. Биһиэхэ студиябытыгар Саха театрыттан ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Платон Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын директора, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Петр Макаров уонна Платон Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын сүрүн режиссера, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Руслан Тарковскай ыалдьытталар үтүө сарданан. Бастан туран ремонт үлэтэ саҕаланна уонна Саха театра саҥа айар дьылга бэлэм дуо диэн. Ото бу ремонт саҕаланна дьэ буолбатах ремонт түмүктэннэ. Ремонт түмүктэннэ. Бу 116 сезоммут кэнниттэн биһиги дьоммутун отпуска ыытан бараммыт, дьаһанньалаҥа ыытан бараммыт улахан эмиэ ремону саҕалаабыппыт. Биллэн турар бу үбэ федеральнай үп буолар. Ону дьэ биһиги бу отпуска кэмигэр биллэн турар театрга тэбэр сүрэҕэ сыаналар буолаллар. Биһиги үс көрөөччү сыаналаахпыт, лабораторнай хаала диэн баар, уоннаттан Алампабыт заала уонна улахан зааллаахпыт. Вот онон биһиги бу манна улахан заалбытын олох полностью уларыттыбыт. Көрөөччү олорор олбоҕуттан саҕалаан муостатыгар тиийэ сыанабыт муостатын, сыанабыт бу порталын буквартын краскалаан олох этэргэ дылы билигин хаҥа театр курдук күлүмүрдүү турар олбохтордоох олорор кириэһилэрдээх театр дьэ билигин олох бэлэм турар. Ону таһынан бэйэбит күүспүтүнэн эмиэ Алампабыт залы 100 миэстэлээх Алампа заллаахпыт. Вот ону эмиэ барытын оҥордубут. Туох баар штанкеттарын, софиттарын уларытан, кэҥэтэн, эмиэ краскалаан, бука барытын дьэ бу анаан-минээн биһиги көрөөччүлэрбитигэр удобный буоллун диэн артыыстарбытыгар условия үчүгэйдик удобный буоллун оҥороммут дьэ билигин бу Саха театра 119 сезоммутугар оонньоору спектакльбытын оонньоору ох курдук олох оҥостон бэлэм олоробут. Вот онон тон итинник ити федеральный үп хаччы, көмө хаччы бу театр культура эйгэтигэр көрүллэрэ олус үчүгэй диэххэ наада. Түөрт сыллааҕыта биһиги эмиэ улахан хаччыга тиксэммит ити театр бу фасадын, тас өттүн, ис өттүн, ааннарын, түннүктэрин эмиэ барытын уларыппыппыт. Онтон дьэ билигин бу эмиэ 27 миллион курдугу көрөммүт, көрөннөр биһиги театрбыт тэбэр сүрэҕэ ол аата сыаната буоллаа дии сыаната уонна хаамай сүрүн диэн көрөөччүгэ удобнай буолуута көрөөччү бэйэтин бу маннык кутук олорон көрүүтэ кириэлэтэ да муостата атмосферата барыта олох таһыччы буолла билигин Сөбөссөнө таһынан биһиэхэ быйыл эһиэхэ буоллаҕа дии юбилярдардахпыт диэтиҥ Биһиэхэ бу билигин бу 116 сезоҥҥа биһиги сезоммутун шипкини бүтэрбит, 73 сыллаахха бүтэрбит, биһиги ытык кырдьаҕастарбытын биэн сыллара буола турар. Ол ата биир сыл барыахтаах, кинилэр туохтар декадалара, ол курдук 74 сыллаахха бүтэрэн кэлбит, шипкини бүтэрэн кэлбит ити Андрей Савич Борисов, Антон Павлович Николаев, Дьарааһын Баалаев, да, Степан Ильична, Купрян, Миша Парисимов курдук улахан биһиги артыыстарбыт, убайдарбыт биэн сыллара буола турар. Вот. Кинилэргэ анаантан биһи анаан-минээн театр историятыгар, да, историятыгар көмүс букваны оһоруллар кинигэ тахсаары турар театр историята ежегодник диэн. Вот кинилэргэ анаан арааһынай телевизионнай передачалар бардылар. Онуттан кинилэргэ анаан бу алтынньы ыйга Саха театра кинилэр оонньуур, сүрүн оруоллаах оонньуур спектакльлэрин көрдөрөөрү бэлэмнэ сылдьабыт. Вот олортон мин чуолаан этиэхпин баҕарабын бу 75 саастарын туолар алтынньы 11 күнүгэр Антон Павлович Николаев биһи тым бары дьон-сэргэ аҕа киһитэ билэр киһитэ сүгүрүйэр киһибит народный артыыспыт юбилейын бэлиэтээр олоробут уоннаттан сүүрбэһэттэ чыылаҕа сүүрбэһэттэ чыылаҕа Дьарааһын Баһылаев тым билэҕит эмиэ букубара Дьарааһын Баһылаев эмиэ 75-ин көмүл спектаклинэн бэлиэтээр олоробут. Антон Павлович юбилейын биһиги бу 2 тыһыынча сыллаахха турдаҕа дьыбыттым. 2 тыһыынча сыллаах турбут эргиллиэм хайаан да диэн манньыаттаах уолун туһунан сүрдэ улахан хамсааһыннаах спектаклы оонньообута. Сүрүн оруолу дьонун бу алтынньы 11 күнүгэр эмиэ көрөөччүлэри күүтэбит. Эмиэ кэлэҥҥит бу Антон Павловичтан билэр, билбэт дьон бука бара эмиэ бииргэ буоларгытын ыҥырабыт. Сөп. Оттон саҥа айар дьылга ханнык спектактар биһигини күүтэллэрий диэххэ. Биһиги бүгүн хаҕалыыбыт сезоммутун. Онно бу кэрэ көмүскэлигэр диэн Иван Гоголев айымньытыттан хаҕалыыбыт бу сезону. Манна буоллаҕына бу былырыын өрө тахсыылаахтык үлэлээбит бу Саха театрыгар саҥа үлэлии киирбит алтыс Щепкин студиятын бүтэрбит оҕолор оонньууллар. Ол иһин бу сезону эдэрдэртэн хаҕалыахха диэн ити спектакли спектаклинэн хаҕалыыбыт. Ону таһынан ити Лоокуут Ньургуһун, Учуутал, Маһары Базеков диэн бу былырыын ааспыт сезоҥҥа саҥа спектакль көстөр. Уоннаттан бу Петр Тимофеевич эппитин курдук алтынньы ыйга бу Щепкини бүтэрбит биоһун сылларыгар анаан спектакльлэр тураллар. Ону таһынан оттон бу саҥа сезоҥҥа Степан Аржаков 125 сааһыгар аналлаах спектакль туруоруохтаахпыт. Уонна Владимир Валентин Распутин «Прощание с матерой» диэн спектакли Андрей Савич туруоруохтаах. Бу спектакли Щепкини биоһун Щепкини бүтэрбиттэр биоһун сылларыгар ананыахтаах ити спектакль. Онон ити хаҥа дьылга дылы тугу үлэлиэхтээхпит барыта көстөн турар диэн. Барыта былааҥҥа хоруллан киирэн турар буоллаҕа дии. Онон таһынан биһиэхэ саха театра дьонтон саха норуота саха норуотун духовноһын киинэ диэтэхпин мин сыыспаппын. Онон Дьокуускайга эрэ баар дьон духовностаах булуктаах диэн буолбатах, ол аата улуустарга эһиги барар былааҥҥыт ханнык улуустарга барар былаан баарый? Былырыын биһиги түөрт биригээдэнэн хайдаммыт да хоту улуустарынан Сылдьыппыт биир биригээдэ Таатта улууһугар сылдьыбыта. Быйыл буллаҕыныттан биһи үгэскэ кубулуйбут саас сааскы гастрол диэн баар. Онно биһиги дьэ быйыл улахан улуус кииннэринэн гастроллуур былааннаахпыт. Былырыын буолан холоро биһиги кыра дэриэбинэлэринэн, ыраах хоту улуустарынан дэриэбинэлэринэн сылдьыбыт буоллахпына быйыл театры араарбаккабыт эрэ улахан спектакльлэрбитинэн улахан спектакльлэрбитинэн культура оттон бу улуус оройуон кииннэригэр тахха маннык биирдии күлүкүн гастроллуур былааннаахпыт. Ити практиканы биһи былырыын иллэрэ аһыл оҥорбуппут, иллэрэ оҥорбуппут. Вот итиннэ сүрдээҕин диэн дьон-сэргэ ынырты сэҥээрэр төлкө, сааскы кэм курдук улахан спектакльлэри Тыгын Дархан курдук улахан спектакльлэрбитин тахаммыт улуус кииннэригэр көрдөрбүппүт. Ити үчүгэй хамсаныы буолбут онно тоойуоххана билигин ылан көрүөххүн биһиги культурабыт да улуус кинилэри культура центрдара олох барыта дыбарыас буоллулар. Урут холобура дьэ кулуупка барыахха диир буоллаххына билигин тохтолор ибат диэбит Холобура билигин бараҥын дыбарыаска оонньуур. Холобура туох бар улуус кинилэри барыта үчүгэй олох условиялаах, үчүгэй сыаналаах таас дьиэлэрдэн дэйэн таҕыстылар. Культура кииннэрэ барыта улахаттар 205 миэстэлээхтэр, 300 миэстэлээхтэр бааллар холобура. Вот онон биһиги итинник улахан оройуон центрдарыгар, кииннэригэр улахан инник ити культура кииннэригэр бараммыт улахан спектакльлэрбитин көрдөрөр былааннаахпыт баһааскы гастролбутугар. Сөп. Бу 110 айар дьылгытын Маһары диэн Маһара ыраахтааҕыга айан диэн спектакльынан түмүктээбиккит. Ол спектакльтан быйыл биһиги көрүөхпүт дуо? Онто бу бу күннэргэ көстүөхтээх, үстэ буолуохтаах. Пятница, суббота, воскресенье иннэ үстэ буолуохтаах. Билеттер атлана тураллар. Оны баалыста кэлэн көрүҥ. Ити ити спектакль туохпутугар буоллаҕа дии. 110 түмүккэ буолбута. Эми үстэ көрдөрбүппүт, онно наһаа элбэх киһи кэлэн көрбүтэ, наһаа элбэх киһи кэлэн били билиэттэн матан кыра айдааннаах, ытабыллаах, соҥуллаах буолбута. Ол эрэн туох буолла? Ити спектакль туһунан кыратык этэр буоллахха ити хака били туга тардар, хааны тардар. Хака киһитэ, хака туга өйө-санаата, хака бу да Төрүттэрин көрүөн баҕарар. Төрүттэрин көрүөн баҕарар. Вот ол иһин хакалар били олор билбэт да буоллахтар бу Махара Базиков диэн бу эдэр ыччаттар бу билбэттэр кимин. Вот ол иһин буола ону билээрилэр, ону көрөрүлэр. Бу били энциклопедия курдук спектакль булла дии. Эпти үөрэхи эдэр ыччакка өйдөрү саралы үөрэтии курдук спектакль үһен дьа ону көрөөйөлөр. Билигин даҕаны билиэтэ олох үчүгэй бара турар. Бүтэн эрэр буолу өссө билигин бу үс күҥҥэ онон көрөөччүлэр ким били этэргэ дылы түргэн сыыдам соҕус киһи кэлэн билиэттэр ылан тиэтэйиэхтэрин наада курдук. Онтон Саха театрыттан барыта айар да барыта ыччакка анаан ыытыллар курдук чахчы Саха театрга мен спектакльга сыртахпына хаятар даҕаны иһин биир саҥаны билэбин киирэммин. Муннатта биири тоһоҕолоон этиэххэ наада ити 119 сезоммут диэн ити саха театральнай искусствота хаҕаламмыт туга күнэ дьыла буоллаа ди. Ол буоллаҕына 1906 сыллаахха тохсунньу ыйга хаҕаланнаҕа ди. Тохсунньу үһүс күнүгэр Бэриэт Бэргэн диэн олоҥхоттон. Онон олонтон биһиги сезоммутун ити ааҕан 119 сезоммут. Онтон биһиги бу сезонтан хаҕаламмыт 100 сылбытыгар бэлэмнэниэхтээхпит. Саха театрын 100 сылыгар ол 1925 сыллаахха дөкүмүөнэ баттаммыта. Государственный театр үлэлиир диэн дөкүмүөн баттаммыта. Ол онтон 1925 сылтан бу 2025 сылга биһиги бу сезонтан хаҕаламмыт Саха театрын документально төрүттэммитэ 100 сылыгар биһиги үктэнэбит. Онно эмиэ бу кэккэ бэлэмнэнии үлэлэрин ыытыахтаахпыт. Сөп. Театрга сылдьарга анал акциялар быйыл бар буолуохтара дуо кырдьаҕастарга, оҕолорго? Оттон хим биир бар, бартыр бар. Олортон кырдьаҕастарга холор скидка курдук бар, биэм бырыһанда. Эдэрдэргэ эмиэ оҕолорго, эдэрдэргэ эмиэ ити уонну биэһинни курдук бырыһам. Итинник хим бир бэйэ хайата даҕаны хим бир чэпчэтэбит. Тыһынабыт даҕаны бэйэбит чэпчэки. Эптэ наха театр хаамай чэпчэкиттэн туохтаах театр улээн буллааттан ону таһан өссө чэпчэти уонну бырыһыан сүүрбэли биэһинни бырыһан онну курдук чэпчэтиилэр акция курдук тахсаллар. Пушистый карта быйыл эми бир үлэлиир. Пушистый карта үлэлиир ити үчүгэй баҕайы программаны көрбүттэрэ. Ити программа үлэлиэҕиттэн ата биһиэхэ театрбытыгар чуолаан холоро бу көрөөччүбүт 60 бырыһана эдэр ыччат буолла. Барыта эдэр ыччат буолла ити үчүгэй көрдөрүү ити үчүгэй ити политика буолла дии. Ол эдэр ыччаты дии эдэр ыччаты бу культураҕа искусствоҕа тардыы ону бу биһи Хака театрын нөҥүө бу хака оҕолорун хака тылыгар хака кутугар саха өйүгэр санаатыгар тардабыт буолла. Кинилэри уонна кинилэри үөрэтэбит. Олор Хака театрын нөҥүө хака киһитэ кэлэн бу хака тылын истэн, саха искусствотун көрөн, саха артыыстарын көрөн бэйэтигэр өйүгэр-санаатыгар, сүрэҕэр-быарыгар эбии били үөрэх ылан таххан барыахтаах Хака театрыттан. Сөп, ылдьытарбытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны айар-тутар үлэҕит алгыстаах буоллун, таһаарыылаах буоллун, саха норуотугар, саха ыччатыгар туһаҕа даҕаны туһаҕа эрэ бардын диэн алгыс тылбын атаҕам уохтун махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобулга барабыт. Угуйук. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сөбүлүүр айымньыбын хаһан баҕарар ааҕарбар айар кыһа күүс-көмө буолар. Аныгы кэмҥэ кинигэ ааҕааччыга тиийэрэ судургу. Итрес электроннай уонна аудио кинигэ сиэрбиһигэр саха айымньыларын аах. Күндү көрөөччүлэр бит салгыы аллаах аппытыгар олорон айаннатан иһэбит диэххэ ол курдук Саха театра саҥа айар дьылын истибит буоллахпытына билигин айар кинигэ кыһата сонун таһаарыыларын туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ. Айар кинигэ кыһатын пиар салаатын салайааччыта Анисия Неустроева үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, оттон бэрт сэргэх уонна оттон улахан үлэлэр барбыттар диэххэ наада, проекттар. Көрбүтүн курдук Литрес диэн биһиэхэ төлөпүөҥҥэ ханна баҕар тута дьаммыт кинигини ааҕыахпытын сөп, онтон саҕалыахха. Үтүө сарданан өссө төгүл биһиги оттон айар кыһа куруук үлэлиир, биһиэхэ тохтобул диэн суох, сайыннары кыһыннары кинигэ таһаарабыт. Онон билигин билиҥҥи кэм хаамыытынан дьон электроннай кинигэҕэ наадыйар буолан уонна биһиги элбэх биир дойдулаахтарбыт атын куораттарга, дойдуларга олороллор, онно саха кинигэлэрин умнубатыннар, сахалыы аахтыннар диэммит биһиги Литрескэ 400-тэн тахса айымньыны киллэрдибит. Электроннай кинигэлэр буолаллар. Маннаттан киллэрбиппит бу саас сааскыттан уруккаттан баар олор эрээри сааскыттан күүскэ киллэрдибит. Онно холобур бу хайын саамай ааҕыллыбыт кинигэлэр диэтэхпинэ Ханида уонна Халирха диэни дьон олус элбэхтэ атлаһан ааҕар эбит. Ону тэҥэ ити киинэ буолбут кинигэлэр бааллар. Холобура ити Кыталык, Уйбаан туһунан уонна ити Карина туһунан ити кинигэлэрбит эмиэ элбэҕи атыластылар. Ону таһынан тон Кулан хаан кинигэлэрэ бааллар, олор эмиэ элбэхтэ ааҕыллаллар. Онтон саҥа таһаараларбын кэпсиир буоллахпына, биһиэхэ бу нэдиэлэҕэ бу сыалай түөрт кинигэ кэллэ. Ол курдук бастаан кэпсиэхпин баҕарабын Ольга Янцен, Ольга Фролова Янцен «Белое дыхание» диэн хоһоонньут хоһоон хомуурунньуга таҕыста. Бу Ольга кинигэтэ уратыта диэн биһи QR-кодунан «Оживи» диэн приложениены хачайдаан бараммыт эбэтэр хачайдаабакка даҕаны маннык камеранан көрөммүт ырыа истиэхпитин сөп. Тоҕо диэтэххэ, Ольга элбэх хоһоонноро ырыа буолбуттара. Манна холобура ити Дарья Лаврова ырыалары киирэ сылдьаллар. Ону биһиги бастанан кинигэлэрбитэр билигин эмиэ интерактив курдук инник саҥа современный Байбал Хеменепин ырылара. Аха, ньымалары киллэрэбит. Маннаттан бу икки киһи ырыата баар. Александр Чернышов, Новосибирскай ырыаһыта уонна Дарья Лаврова биир дойдулаахпыт. Нууччалыы уонна сахалыы хоһооннор бааллар. Салгыы? Булт мүлчүргэннээх түгэннэрэ диэнтэн Захар Федоров бу маннык ис хоһоонноох кинигэни олус элбэхтик көрдүүллэр саха дьоно. Манна хүрбэччэ кэпсээн киирэ сылдьар. Биһиэхэ то эр дьоннорго кус сааһын кус да күһүнүн тайаах онно араас дьэ мүлчүргэннээх түгэннэр буолбуттарын кэпсээн гынан бу Захар Федоров үрдээх үчүгэйдик куруйан кинигэ таһаарда. Ашы кинигэ буолар диэхэ Аха, итини эр дьоннор сөбүлээн ылыахтара диэн эрэнэбит. Онтон бу дьэ «Воины якутяне в Смоленском сражении» диэн кинигэ халыҥ тастаах үрдээх маннык кинигэлэр биһиэхэ эмиэ элбэхтэ тахсаллар. Холобура, политическай деятеллэр бу биһиги бэлиэ событияларбыт тустарынан биһи биллэн турар аҕа дойду улуу сэриитин олох умнуо суохтаахпыт. Манна буттан Смоленскайга кыргыһыы саамай оттон биллэр кыргыһыы буолар. Манна элбэх саха киһитэ кыттыбыта. Онно бу биһиги биир дойдулаахтарбыт бу кыргыһыыга хайдах бэйэлэрэ кыттыбыттарын, көрдөрбүттэрин туһунан үрдээ үчүгэйдик куруллан, барыта били документарга олоҕуран, архыыптай архыып материалларыгар олоҕуран кинигэ таҕыста. Аха, ону таһынан оҕолорбутун биһи умнубаппыт. Ол курдук Айыына уонна Айсен диэн магниттаах куукулалар таҕыстылар. Аха, маннык бастаан Айыына эрэ тахсыбыта. Биир кыыс, аха кини таҥастардаах. Онтон бу билигин дьэ уоллаах кыыс иккиэн таҕыстылар. Уонна кинилэргэ манна үчүгэй баай эмиэ магниттаах таҥастаахтар. Мантайдара бу аны идэнэн. Холобура бу кыыспыт биһиэни медсестра эбит уонна бортпроводница уонна то хаарчаана буолбут сөп. Буолбут буллаҕына бу эмиэ капитан эбит, тустуук эбит, оннуттан бу эмиэ спасатель быһылаах. Аха. Бу маннык то оҕону идэҕэ сыһыарарга диэн иитэр үөрэтэр сыаллаах оннуттан оонньуур оонньотор сыаллаах эмиэ буолар. Маны дьон эмиэ наһаа сөбүлээн ылар. Ону бастакы таххыбыт кыыс таҥаһа бу кыыска эмиэ сөп түбэһэр. Ол иһин бэйэ-бэйэтигэр маннык сөп түбэһэллэр диэхпин. баҕарабын. Сөп. Онтон бүгүн этиэхпин баҕарабын Улукоморье диэн открыткаларбыт презентациялара буолар. Аспыт эмиэ эпиппит, билигин өссө тоһоҕолоон тэбит. Бу чуолаан педагогтарга анаммыт буолар. Онтон Пушкины сэҥээрэр дьон бары кэлиэхтэрин сөп. Манна кыттыбыт педагогтар Россия таһымнаах сертификат ылыахтара. Манна дьэ туох буолуоҕай, араас квиз буолуоҕа, бу презентация буолуоҕа, ону таһынан бу карталарынан метафорическай маннык психологическай тренинг буолуоҕа. Аны интэриэһинэй баай форматтаах тэрээһин буолаары турар. Смарт библиотекаҕа 2 чаастан күүтэбит. Бүгүн. Аха, бүгүн. Сүүйдэ көрөшүлэргэ чуолаан иһиннэриэххэ. Туох буоларын, ханна хастан. У Лукоморья диэн открытка презентацията. Бу открыткабыт бэйэтэ фишкалаах, интэриэһинэй, ону кэллэххитинэ билиэххит. Смартка 2 чаастан киэһэ 6 чааска диэри буолар. Бу сүрүннээн тон педагогтарга анаан буолар диэтим дии. Ол гынан баран оҕолор да кэлиэхтэрин сөп, ким Пушкин интэриэһиргиир кэлиэн сөп. Тоҕо диэтэххэ манна биһиэхэ квиз буолар, интэриэһинэй баҕайы. Уонна туох психологическай тренинг буолар. Бу күннэри били скучнай баҕайы, били туох семинар иин дии санаабатыннар, манна киэҥ эйгэҕэ анаан биһиги оҥоробут. Сөп. Кэлэн ылдьытаабыккар махтанабыт өссө даҕаны айар аатыгар да бар айа тута сылдьыҥ. Биһиэхэ даҕаны өссө даҕаны оччокка, дьоҥҥо-сэргэҕэ, оҕолорго туһалаах үлэҕитин үлэҕит таһаарыылаах уонна кыайыылаах-хотуулаах буоллун диэн алгыс тылбын анаатаҕым буолуохтун. Махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр Пит поэтесса Елизавета Мигалкина айбыт хоһоонун Александр Гоголев ааҕар күһүн диэн хоһоон. Көрүөххэ, истиэххэ, сэргиэххэ. Кууста эмиэ тиийэн кэлэн, кура суостаах той күһүн. Ааста эмиэ аттыбынан аалай сарыал биир сайын. Алгыы, таптыы сайыһабын, аргыстаһа сатыыбын. Алааспыттан тахсан баран, аара суолга маныыбын. Кини саспыт чараҥнара, киистэлэрэ саһарбыт, көтөн ааспыт кырдалларын күөҕэ бэлиэр бараммыт. Аппын аара тохтотуоҕум, аргыый көрөн туруоҕум. Түөспэр түһэр сэбирдэҕи тутан ылан оттуоҕум. Алгыы, таптыы сайыһабын, аргыстаһа сатыыбын. Ааста эмиэ аттыбынан, аалай сарыал биир сайын. Этин баранаҕарыйа күннүнэ көрөн баран чупчулайа күннүнэ хайыы үйэҕэ биир часпыт аргый айдык наллаан устан ааһа оҕустанын күндүгүрашылабит өссө даҕаны биир час миигиннин бииргэ буоларгытар көрдөһөбүт онтон бу чааска биһигини туох кэтэһэрий диэн ыйытыылаах буоллаххыт нэһиэхэ умсугутуулаах суруналыыс Галина Бочкарева биһиэхэ ыалдьыттыаҕа ону тэҥэ интэриэһинэй сюжеттар уонна хотугу норуоттар театрдарын саҥа сезона эмиэ онтон биллэн турар балаҕан ыйа саҥа үөрэх үлэ дьыла онтон айар тутар куттаах дьоҥҥо театрдарга биһиэхэ эмиэ көрдөрөр компанияҕа саҥа сезон саҥа нэдиэлэ онон бары ох курдук оҥостон тутта-хапта сылдьаллара көрүөххэ истиэххэ даҕаны тугун бэрдэй уонна киһи эрэнэ тугу эрэ саҥаны үтүөнү көрүөхпүт билиэхпит диэн эрэнэ күүтэр диэн этиэхпитин баҕарабыт онтон күндү көрөөччүлэрбит күһүҥҥү бүтэһик ылааҥы күннэрбит бара тураллар онон хайатар даҕаны айылҕаҕа тахсаҥҥыт күүстэ уохта сэниэтэ ылыныҥ диэммин сүбэлиэх сүбэлээн сүбэлээн этиэхпин баҕарабын онон айылҕаҕа тахсаҥҥыт сынньаныҥ хаартыскаҕа түһүҥ дэлби сынньанаҥҥыт бу саҥа үөрэх үлэ дьылыгар эһиги күүстэ-уохта ылыныҥ диэн этэбин. Онон күндү көрөөччүлэрбит халлааммыт туруга хайдаҕый, көрүөххэйин, истиэххэйин. Саха сирин күн дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, Бүгүн сырдалта чааса киин улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 4 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ сырдалтаҕа 0, күнүһүн 3 градуска тиийэ сылыйыаҕа, соҕуруу улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 1 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Бүлүү умнаһынан сырдалтаҕа 0, күнүһүн 3 градус буолуоҕа, Өлүнэ алын тардыытынан 0, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга сырдалтаҕа 3, күнүһүн 5 градус сылаас буолуоҕа, Халамандигир улуустарыгар 3, күнүһүн 5 градус буолуоҕа. Дьааҥыга сырдалта чааска 5 градус тымныы, күнүһүн 1 градуска тиийэ сылыйыаҕа, хотугулуу арҕаа улуустарга 0, күнүһүн 1 градуска тиийэ сылаас буолуоҕа дииллэр. Туймаадаҕа дьоллоох Жосу кораппытыгар сырдалта чааска 0 градус сылаас, 0 градус Салгын баттаһына 705 мин эбитэргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ үс бэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо күнүһүн 5 6 градуска тиийэ сылыйа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Күндү көрөөччүлэр бүтүмү күнгү тэһиэххэ түнөрү түстээтин, түппуккутара тулустун толкуйдаабыккытара туолун диэн алгыс тылбын анаан тураммын, сарсыардааҥы сонуннарга көрүҥ диэн этэбин. Үтүө хасарданнан эфиргэ хасырдааҥы сонуннар студияға Александра Черноградская. Саха сирэ Приморье крайын кэнниттэн Уһук Илин уонна Арктика ипотеката программанан кредиты биэриигэ иккис миэстэни ылар. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирин олохтоохторо барыта 25 миллиард 700 тыһыынча солкуобай суумаҕа 400-229 кредит ылбыттар. Тутуу министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, программа олоххо киириэҕиттэн уопсайа 129 миллиард 400 тыһыынча солкуобай суумалаах 25 аҥаар тыһыынча кредит бэриллибит. Арктика оройуоннарыгар мобильнай биригээдэ үлэтэ салҕанар. Ол курдук быраастар түөрт ыраах сытар хоту оройуоҥҥа миэстэтигэр тиийэн, балтараа тыһыынчаттан тахса ыарыһаҕа эмтээтилэр. Ол курдук 13 араас хайысхалаах исписэлиистэр Булуҥҥа 320 киһини, ол иһигэр 30 оҕону көрдүлэр. Муомаҕа 428 киһи, 25 оҕо, маны тэҥэ Аллайыахаҕа, Дьааҥыга нэһилиэнньэни көрөн саҕалаатылар. Быраастар балаҕан ыйын 25 күнүгэр үлэлэрин түмүктүөхтэрэ. Бааһырбы байыастары түргэнник үтүөрэллэригэр агротехнологическай университет студеннара уонна уһуйааччылара көмөлөһөллөр. Бу сырыыга чыыр балыгы тууһаан ыытыахтара. Барыта тоҕуһуон киилэ тоҥ балыгы Булун улууһуттан ыыппыттарын ириэрбиттэр. Ол кэннэ хатырыктаан, сууйан баран иһин орууллар уонна тууһууллар, салгыы холодильниктарга тоҥороллор. Онон бааһырбы байыастар эмтэнэр госпиталларыгар тууһаммыт балык буорту буолбакка тиийиэхтээх. Манна даҕатан эттэххэ, АГАТУ студеннара бу иннинэ Типтиэл оҥорон, куһу ыраастаан, уулаах отонтон пастила кэмпиэ курдук минньигэс аһы бэлэмнээн ыыппыттара. Ити балык биһиэхэ Булун улууһуттан рыбаар сики диэн тылтан кэллэ. Тоҕуһан киилэ балык кэлбитэ, түөрт кул курдук. Ол балыгы кинилэр хатырыктыыллар уонна иһин ыраастаан бараннар кыра туустаах балыгы оҥороллор. Тоҕо кыратык тууһуубутуй? Потому что биһиги буойуннарбыт ыллахтарына биһи балык курдук сиир гына. Аһара туустаах буолана амтана мөлтүүр буоллаҕа дии. Экология министерствота балаҕан ыйын сүрбэтиттэн илиминэн балыктааһыны сорох оройуоннарга бопто. Ол курдук балаҕан ыйын сүрбэтиттэн алтынньы ый сүрбэ күнүгэр диэри Мирнэй, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар, Алдан, Амма, Ленскэй, Өлүөхүмэ, Нерюнгри, Уус Маайа, Таатта уонна да атын оройуоннарыгар бобулунна. Маны таһынан балык ыыр кэмигэр мотуордаах оҥочолорунан ууга сылдьар тэриллэринэн үрэхтэргэ, күөллэргэ киирэр бобуллар. Ас-үөл дьаарбаҥкатыгар республика фермердара, оҥорон таһаарааччылара, агрооскуолалара бэйэлэрин продукцияларын атыыга таһаарыахтара. Тэрээһин балаҕан ыйын сүүрбэ биэһиттэн 29 күннэригэр Комсомол болуоссатыгар ыытыллыа. Дьаарбаҥкаҕа ас-үөл атыыта эрэ буолбакка, бэйэ оҥорон таһаарааччылар саҥа продукцияларын дегустацията, маастар-кылаастар ыытыллыахтара, быыстапкалыыр истиэндэлэр туруохтара. Тэрээһин АГАТУ ипподромугар сылын аайы ыытыллар ат сүүрдүүтүнэн түмүктэниэ. Дьокуускай куоракка баһаары утары охсуһар сулууспатын үлэһиттэригэр аналлаах республикатааҕы спартакиада түмүктүүр түһүмэҕэ ыытылла турар. Манна Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Эдьигээн, Нам, Таатта уонна Уус Алдан улууһуттан бастыҥ баһаары утары охсуһар сулууспа үлэһиттэрэ бастыыр иһин күн көрсүөхтэрэ. Күрэх икки күн устата ыытыллыа, билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 232 нэһилиэккэ барыта 153 баһаарынай чаас үлэлиир. Күн ахсын дьуһуурустубаҕа 490 киһи, 311 баһаар техниката үлэлиир. Үөһээ Бүлүү сборнайыгар 10-11 буолан кэллибит. Ол иһигэр начальникпыт эмиэ кэлистэ. Вот бэйэбит чааспытыгар эмиэ объеһон алта киһи үлэлиир. Ол таһынан алта дэриэбинэҕэ чаастардаахпыт. Иккис финалбыт буолар. Бэйэм үлэлээбитим эмиэ икки сыл буолла. Оттон финал былырыын кыраты бэссибэтэҕит, быйыл эмиэ шөбатык бэссэрэ буоллар диэн эрэх тура ханаалаах кэлэн турабыт. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайана? Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирная компания. Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, онтон күндү көрөөччүлэрбит тэттис соннорбутугар киирэбит. Эдэр кэскиллээх спортсмеммыт Таилаҥҥа тайфондуга чөмпүйүөн үрдүк атын ылла. Ол курдук Саха сириттэн төрүттээх Анита Чугунова Чонбури куоракка оскуола оҕолорун икки ардыларынааҕы күрэххэ чөмпүйүөн үрдүк аатын ылан кыһыл көмүс мөдүөлү мэдээли түөһүгэр кэлэр чиэскэ тигистэ. Ону тэҥэ Опен Паттайя диэн норуоттар икки ардыларынааҕы диэн ардыларынааҕы күрэххэ үрүҥ көмүс мэтээллээх Анита аҕата Константин этэринэн кыыс Паттайяҕа үөрэнэр, онно дьарыктанар. Биһиги биир дойдулаахпыт Саха сириттэн төрүттээх Анита Чугунова Саха сириттэн төрүттээх буоламмын, бу маннык күрэхтэргэ кыайабын, хотобун, онно өссө миэхэ Сахам сирэ дойдубар тапталым күүс-уох биэрэр диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир эбит. Салгыы Таастаах Дьааҥы улууһугар ыраах Арктика бырайыак чэрчитинэн ыраас Арктика бырайыак чэрчитинэн аҕуонтан тахса тимири тонна тимири хомуйдулар. Үлэ Баатаҕайга уонна Эһэ Хайаҕа буолан ааста. Ол курдук субуотунньукка уопсайа бииһин киһи көхтөөх кыттыыны ылла. Баатаҕайга туттуллуохтаах торгологическай киин бөҕүн Эһэ Хайаҕа эргэ оскуолаҕа эргэ оскуоланы акылаатын көтүрдүлэр. Ыраас Арктика бырайыакка кыттыспыт Сахабыт сирин олохтоохторо үс сыл иһигэр 805 тонна тимири уонна 31 га сири хомуйаннар чөлүгэр түһэрдилэр. Онон чахчы даҕаны Сахабыт сирин айылҕата, кэрэтэ барыта биһиги бэйэбититтэн тутулуктаах. Этэргэ дылы, биһиги айылҕабытын таптыы, харыстыы, араҥаччылыы, бөхпүтүн, сахпытын барытын хомунан ырыттахпытына айылҕабыт чахчы даҕаны чэчирии, өссө даҕаны сайда, ыраһынан илгиэрэ биһиэхэ сылааһынан илгиэрэ туруо диэн этэбин. Салгыы Дьокуускай куоракка Тохсус Республикатааҕы үөрэнээччилэр уонна ыччат Россиятааҕы юнармия диэн уопсастыбаннай хамсааһын хамнааһын слетун үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бу сылга киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин улууһуттан түөрт улууһуттан хамаандалар күөн көрсүөхтэрэ, күрэс былдьаһыахтара диэн эрэннэр сонуннарын үллэстэллэр, элбэҕи саҥаны билиэхтэрэ. Ол курдук ийэ дойдуну көмүскээччи, школа юнармейца курдук күрэхтэргэ образовательнай программаларга кыттыыны ылыахтара. Онон хайдар даҕаны бу юнармейцтарбытыгар эмиэ ситиһиини, кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Саха сирин аан маҥнайгы Хотугу многоборьеҕа бочуоттаах спорт маастар үрдүк аатын Орто Халыма олохтооҕо Алексей Созонов ылла. Ол курдук хоту дойду хоһуунан туруоруллубут нуормалардаах анал очко таблицатыгар 100 балл ылыахтааҕын ааһа баран 197 баалы хомуйан үрдүк бу үрдүк ааты ылла диэтилэр. Биэс төгүллээх Россия чөмпүйүөнүн, Саха Республикатын биэс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын, Манчаары оонньуутун кыайыылааҕын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны кыайыылар кынаттанан кэлэ турдуннар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, үүммүт күҥҥүт эһиэхэ түнөрү түстээтин, кэлэни кэрэһилээтин, туппуккут эрэ тобустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн Бүгүҥҥү күммүт эһиэхэ тугу түстүүрүй, тугу эрэннэрэрий, көрүөххэйин, сулуста тугу билгэлииллэрин. Хой, үлэҕэ көһүппэтэх түгэннэр баар буолуохтара, эппиэтинэһи барытын эйиэхэ сүктэриэхтэрин сөп. Тута барытыгар истигэҥҥин киллэримэ, бэйэҥ санааҕын этинэр буол. Оҕус, буола турар түгэни тиэтэтимэ, барыта бэйэтин кэмигэр баар буолуоҕа. Дьоннуун алтыһарга тылгар-өскөр болҕомтолоох буол, алҕас барбыт тылтан сылтаан этиһии тахсыах курдук. Игирэлэр, ардыгар бэйэ идиэйэтин туһугар охсуһар кэриэтэ туруулаһар ордук буолааччы, ис күүскүн сөптөөх сүүрээҥҥэ туһаайдаххына, эрдэ сэрэйэн да көрбөтөх үрдүк чыпчаалларга тиийиэххин сөп. Араак, дьылыбай кэпсэтиини күн бастакы аҥаарыгар ыытар үчүгэй. Киэһээҥҥи бириэмэҕин сынньалаҥҥа атаар, сулумахтар тапталгыт аттыгытыгар сылдьар, бүгүн алтыһар дьоҥҥут ортотугар баар буолуон сөп. Хахай, эйигин үтэн-анньан көрөөччүлэр тулуургун тургутааччылар баар буолуохтара. Соруйан кыыһырда сатааччылар хабаларыгар киирэн биэримэ, кинилэртэн үрдүк буол, оннук түгэн үөскээтэҕинэ күлэн эрэ кэбис. Кыыс, Күн устатыгар саарбахтыыр санааларыҥ өйгүн баһыйыах курдук буолуохтара. Оннооҕор кэтэн барар таҥаскын чопчу талбакка, бириэмэҕин күдээринэ ыытыаххын сөп. Маннык түгэҥҥэ хараххар бастакынан хатаммыты талан ыларыҥ барыыстаах буолуоҕа. Ыйааһын. Тимир көлөлөөхтөр суолга болҕомтолоох буоларгыт ирдэнэр. Ыраах айанныыр буоллаххытына, массыынаҕытын эрдэттэн көрүнэн, оҥоһуллуохтааҕы оҥорон баран биирдэ айаннааҥ. Скорпион, аймах көрсүһүүтүн тэрийэргэ уолдьаспыт, чугас дьоҥҥун дьиэҕэр ыалдьыттата ыҥыр, сандалы остуол тэрийэн күндүлээ. Охчут, айар куттаах охчуттар иэйиигит уһуктан саҥаны айыах-тутуох санааҕыт өрө күөдьүйэ сылдьар. Идиэйэлэр дохсун үрэхтии кутуллар кэмнэригэр быыс булан сурунан иһэр туһалаах буолуоҕа. Чубуку, Барытын тэҥинэн ылсар диэн сыыһа, үлэ хаһан баҕарар эрдэттэн толкуйдаммыт, үтүөтэ-мүгүтэ ырытыллыбыт буолуохтаах. Элбэҕи эккирэтэн барытыттан матыаҥ диэн бэргэн этиини умнумаҥ. Күрүлгэн, тулалыыр эйгэҕин чэпчэкитик ылыннаххына барыта санаа хоту буолуоҕа, итэҕэй. Ардыгар киһи баҕарбатын да үрдүнэн бэйэлээх бэйэтин илиитинэн тутан турар дьолун тэйитэр, барытын уустугурдар, сэниэтин туһата суохха барыыр. Балыктар, кыһалҕа кыһайрыйар, олоҕуҥ оллур-боллур суолланар түгэнигэр санааҥ күүһүгэр тирэҕэр. Былыт кэнниттэн хаһан баҕарар күн тахсар. Тулуурдаах буол. Түгэн буолан көрсөххө диэри. Хайа Дьулус, уонна биэриибит хайыста, быйыл бар дуу, суох дуу? Оо, Зоя, билбэппин ээ, көрбөккүн да, отой холото суох сылдьабын дии. Уже инник диэбитин наһаа ыраатта дии, мин дракоммун туппутунан бэйэм ыалдьыттары көрдүү барарым бу кэллэ. Балаҕан ыйын 16 күнүттэн саха телевидениетигэр саҥа айар дьыл. Хайыыбытый? Ынырык судьба дии. Наһаа судьба дии, Дьулус. Уонна биэрии биһигинниин бииргэ буол. Саха телевидениетын быйылгы айар дьылыгар суруналыыс Георгий Белоусов харах далыгар биэриитэ саҥа форматынан тахсар. Үтүөкэн дьоммутун харахпыт далыгар киллэрэн сиһилии кэпсэтиэҕиҥ, санааларын, ыллыктаах тылларын истиэҕиҥ. Киһи биир төгүл кэлэр олоҕор дьоһуннаахтык сыһыаннаахтаах. Итини мин ыччакка этиэм этэ, ыччаттар олох олоҕу күндүтүк саныахтаахтар. Олох ис хоһоонун билиэхтээхтэр. Уонна кинилэр олохторо кэнники кырдьан олордохторуна дириҥ ис хоһоонноох улахан туһалаах уопсастыбаҕа бэйэлэригэр үтүө туһалаах буоларын курдук оннук үлэлиэхтаахтар, олоруохтаахтар, онтон астыныахтаахтар өтө кырдьан олороннор. Харах далыгар биэрии саҥалыы тыынынан, ураты көрүүнэн. Хас өрөбүл ахсын саха телевидениетын ханаалыгар. Саҥа күн бииринник көрөҕүт. Күһүн үгүс дьон уоппускаттан тахсар, үлэ тэтимигэр кииригэ ыарахаттары киириигэ ыарахаттары көрсүөн сөп. Күһүҥҥү хандараны кытта хайдах киирсэбит, уйулҕа үөрэхтээҕин кытта кэпсэттибит, көрүөххэйин, истиэххэйин. Күһүн үгүстэр санаалара түһэр, мэлдьи оҥорор дьыалаларынан дьарыктаныахтарын баҕарбат буолаллар. Бу өйдөнөр, киһи энергията уоппуска кэннэ үлэ эрэһиимигэр киирэргэ барар. Таһырдьа биллэрдик тымныйар, аралдьыйарбыт аҕыйыыр. Онон санаа түһүүтэ, барытыттан хал буолуо курдук турук, киһи тугу да гыныан баҕарбат буолар. Маннык түгэҥҥэ уйулҕа үөрэхтээҕэ бэйэни аралдьытын диэн сүбэлиир. Уонна үөрэххэ холобура оҕолор эмиэ стресстэн эбэтэр улахан дьоннор эмиэ былыт баттыыр да туох ньымалар баалларый? Отон бастатан туран киһи холобур хөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Хөбүлүүр дьарыктаах киһи бэйэтин тугунан эрэ аралдьытынар буоллаҕа дии. Туох баҕар баҕарар буолуон сөп холобур ким эрэ баҕар уруһуйдуурун сөбүлүүрэ буолуо эрээри дьарыктаммата буолуо батта ким эрэ Аралдьыйа хатыахха аралдьыйа хатыахха наада. Билэйбиэттэн ду самокаттаан ду диэбит да. Ити буоллаҕына били эккин хииҥҥин хайыннарыы диэн баар дебат да. Ол эбэһээт киһи олоҕор баар буолуохтаах. Хаатыр күҥҥэ чаас аҥаараңын курдук зарядкалаан дуу, аэробикалаан дуу хамныы сылдьар киһи этэһиини хамныыр буоллаҕа дебат да ол иһин эргэ сылдьар. Билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына дьон үксүн төһө даҕаны билигин чөл олох эҥин диэбиппитин иһин олороллор дьэ. Батта барысын да кэттэххэ фитнеска да сылдьыҥ холобур батта аҕыйах туох эрэ дьарыктаныыны оҥорууҥ бэйэҕитигэр туһалааҕы оҥорон уонна режим дня диэн булгуччу тутуһуллуохтаах. Уугун хаммак буоллаххына киһи уопсайынан ол хандрата да суох этэһиин аһынньаммат буоллаҕа дибатта. Бириэмэтигэр утуйан, бириэмэтигэр туран, хөптөөхтүк аһаан, билигин хайдаҕый аһара минньигэһинэн иҥин үлүһүйэллэр дибатта. Аны хаахарын киһиэхэ дьайыы оннук айылааҕы үчүгэй буолбатах буоллаҕа дии. Да минньигэстэн холобур ити горький шоколад баар дии шоколад. Оннугу иһиэххэ сөп, но бile араас оннук маннык эбиликтээх аһы аҕыйатыахха наада. Аны туран үгүстэр битэмиин иһэн саҕалыыллар. Бу манна ордук болҕомтолоох буолуохха наада. Аан бастаан анализ туттаран, ханнык битэмиин тиийбэтин чопчу билэн, быраас сүбэтин эрэ кэннэ битэмиин иһиэххэ наада. Өскөтүн көннөрү сэрэйэҥҥит истэххитинэ, дьайыыта төттөрү буолуон сөп. Ону битэмиининэн бэйэҕэ көмөлөһүөххэ сөбө буолуо гынан баран, ону быраас хонтуруолугар эбэһээт иһиллиэхтээх буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэр бэйэҥ ылан үттүлүбэ иһэриҥ баҕар иҥэмтиэтэ да суох буолуон сөп. Тоҕо диэтэр ханнык эрэ битэмиини кытары ханнык эрэ тугу эрэ эмиэ иһиэхтээххин иҥэрин курдук. Киһи төһө кылларынан үчүгэйи саныахтаах, үчүгэйгэ тардыһыахтаах диэн уйулҕа үөрэхтээҕэ чопчулуур. Өссө эбии өҥ-дьүһүн дьүөрэлэһиитэ киһиэхэ ордук үчүгэйдик дьайыан сөп. Холобур, хара саарыл өҥнөөх таҥаһы кэттэххэ, ордук күһүҥҥү кэмҥэ үчүгэй эбит. Хандра уйулҕа үөрэҕинэн көрдөххө, икки нэдиэлэҕэ диэри уһуннаах. Өскөтүн икки нэдиэлэ иһигэр эн чөлгөр түспэтэххинэ, ол хандра буолбакка, кырдьык депрессивнай турук буолуон сөп буоллаҕа дии. Ол иһин икки нэдиэлэтин ордук уһаатаҕына, уйулҕа үөрэхтээҕэр бастаан тиийэн консультациялыахха сөп. Депрессияҕа киирбит дьон бырааска көрдөрүнэн эмтэнэллэрэ наада. Онтон күһүҥҥү санаа түһүүтүгэр ылларбыт дьон үчүгэй киинэтэ көрүҥ, сүргэни көтөҕөр ырыаларда истиҥ, ыллааҥ, массажка сылдьыҥ, эбэтэр медитациялаан, ураты астааҥ, саҥа дьарыкта булаҥҥыт, бэйэҕитин төһө кыалларынан аралдьытыҥ. Киһи санаата күүстээх, онон ханнык да халлаан туруга дьыл кэмэ киһини баттыа суохтаах. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэр бит биһиги Аллах аппытыгар олорон халгы айынтан иһэмит ол курдук умсугутуулаах суруналыыс Галина Бочкарева биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыыр ол курдук Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Саха Республикатын бэчээтин туйгуна Галина Бочкарева биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр уонна бастан туран Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа атыттан эйигин үбүлүөйгүнэн икки синигэ эҕэрдэлээн тураммыт сибэкки Махтал. Наһаа махтал. Пожалуйста. Пожалуйста, көрдөһөбүт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Галина Бочкарева умсугутуулаах суруналыыс диэн темаҕа кини бэйэтэ илэ ыалдьыттыыр. Оннотон өссө биирдэ юбилейгүнэн итиисинник эҕэрдэлиибит. Галина Алексеевна суруналыыс буолуом диэҥҥинэн хас сааскыттан бэйэҕэр баармыккыный? Ол ааспыттан. Мин өссө Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Табаҕа орто оскуола төрүөнэ сылдьаммын бэһис-алтыс класстарга юнкор диэн этим. Ол эбэтэр бэлэм буол хаһыакка 29 нүөмэрдээх Дьүкээбил уоттара диэн бу юнкоровскай пост бу Табаҕа орто оскуолатыгар баар этэ. Онно дьарыктаммытым. Саха тылын учуутала Тимофей Саввич Попов биһигини оҕолору дьарыктыыр этэ. Инньэ гынан бастакы хоруйууларбын үөрэнээччи кэннэ заметка буоллаҕа дии оскуола сонуннарын бастыҥ үөрэнээччилэр оскуола эрэ буолбут тэрээһиннэри хоруйаммыт дьэ бу биһиги улуус хаһыатыгар Ленинскэй знамяҕа отчуттолорго уонна оҕо хаһыатыгар бэлэм буолга ыытар этибит инньэ гынаммын били оҕо эрдэхпинэ бастакы заметкаларын бэчээттэнэллэр сүрдээх оҕо үөрүү буоллаҕа дии ой бу наһаа үчүгэй эбит диэн онтон кэлин мин аҕам тыа хаһаайыстыбатын салайааччыта этэ инньэ гынан элбэх журналистар биһиэхэ сылдьааччылар Дьиэбитигэр даҕаны кэлэн чэйдээн ааһаллар, кэпсииллэр, ипсииллэр үлэни-хамнаһы буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн ийэлээх аҕам хаһыакка таххыбытын кэнниттэн Кыым да хаһыакка, ол Ленинскэй знамяда тахсыбыт ыстатыйалары ырыталлар, ол суруналыыстар киэннэрин. Ээ дьэ бу киһи бэккэ хоруйбут, кырдьыктааҕынан, эбэтэр бу киһи сыыһа маны гыммыт, критикалээбит инчэ ол сэннэн ырыталлар, наһаа сөбүлүүллэр. Онуттан биһи оҕордохпутуна хас биирдии ыал кырата уончалыы хаһыат журналы хуртан ааҕар буоллаҕа дии. Инньэ гынан мин дьонум кэпсэтэллэриттэн эмиэ истэбин. Бу суруналыыстар диэн сүрдээх аптарытыаттаах. дьоннор эбит, кырдьыгы суруйаллар эбит, дьоҥҥо көмөлөһүөхтэрин сөп эбит, киһини хайгыахтарын да сөп эбит, ымыйаны, табыллыбатаҕы, ыараханы критикалиэхтэрин да сөп эбит. Онон бу суруналыыс буолуохпун сөп эбит дии санаабытым. Дьигинэн ол иннинэ мин өссө следователь буолуохпун баҕарар этим. Оннук аха, онтон кэнники суруналыыс буолуохпун баҕаран оҕо эрдэхпиттэн. Очоҕуна ол күнтэн ыла мин улааттахпына хайаатар даҕаны суруналыыс буолуоҕум диэн кытаанах быһаарыныы ылыннаҕын. Оннук аха. Сөп онтон ол саҕана билиҥҥи курдук интернет ситимэ суох, барыта дьон барыта хаһыаттан, сурунаалтан ааҕартан хайдах этэй? Ити кэпсээбитиҥ таһынан онтон студенныы кэлэн бараҥҥын. Бары хаһыаты ааҕабыт. Эдэр ыччат өттө Молодежь Якутии, Эдэр коммунист диэн хаһыаттары ааҕабыт. Ол оҕо ааспытыгар бэлэм буолу буоллаҕа дии. Онтон журнал бөҕө, Сэбиэскэй Союз журналлара оҕолорго, дьахталларга, улахан дьоҥҥо диэн араас эгэлгэ журнал бөҕө баар буолла. Ону барытын ааҕабыт, суруттарабыт. Ол иһин хайаан даҕаны биһи оттон бу кыра оҕо эрдэхпиттэн периодическай бэчээти ааҕа үөрэммиппит. Студенныы киирэрбэр оскуоланы бүтэрэн баран мин Томпо, Томпо оройуонугар киирэ сылдьар орто оскуолатын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитим. Уонна журналист буолуохпун баҕарар этим. Ол гынан баран ол кэмҥэ Саха государственнай университетыгар холор журналистика халаата суох буоллаҕа дии. Ийэм биһигини үс бииргэ төрөөбүт оҕолорун ханна да ыраах тэйиппэтэҕэ, Дьокуускайтан атын ыытар санаата суох этэ. Ийэм ыарытыйар этэ, ол иһин били хэрэйбит курдук биһигини олох ыраах ыыппатаҕа бэйэтиттэн. Инньэ гынан СГУ-га туттарсан нуучча тылын салаатыгар киирбитим. Онно киирэн баран бу журналист буолар баҕабын син биир салҕааммын факультет общественных профессий диэн бар этэ. Хөп университетка онно били ким туохха хайысхалааҕынан дьарыктыыллар. Ону мин ол журналистика халаатын дьарыктаммытым. Вячеслав Степанов диэн биллиилээх биһиги коллегаат телевидениеҕа үлэлээбитэ кини эмиэ суруналыыс, спортивнай комментатор талааннаах, олох республика олох киэҥник биллэр суруналыыс үөрэппитэ биһигини. Бу суруналыыс бастакы хардыыларын кини оҥорбута биһиэхэ профессиональнай өттүнэн үөрэттэҕэ дии. Ону таһынан мин Молодежь Якутии хаһыат иһинэн репортер диэн школа үлэлиир этэ. Онно дьарыктаммытым, эмиэ элбэх суруйууларын бастаан бу Молодежь Якутии хаһыакка нууччалыы тылынан тахсыбыттара. Сөп. Сэбиэскэй кэминээҕи журналистика уонна билиҥҥи бу журналистика туох уратылардаах эбитий уонна туох маарыннаһардаах эбитий? Сэбиэскэй кэмҥэ суруналыыстыка наһаа эппиэтинэстээх этэ. Бастатан туран, уонна олох кырдьыга этиэххэ наада, барыта эр дьон үлэлииллэр этэ. Олох хаһыакка дьахтар редактора диэн биир эмит баара дуу, суоҕа дуу, ханнык баҕарар оройуоннарга бу үрдүкү анал үөрэхтээх, тыл үөрэхтээх, ону таһынан өссө партийнай оскуоланы хайаан да бүтэрбит буолуохтаахпын. Ол курдук идеологиян салаата буолла, дьону иитии, билэтэргэ дылы общество икки ол хаҕана партия органнара, хаһыаттар барыта партия органнара. Советский Союз коммунистическай партиятын холоро Хака Хиринээҕи отделениетын халаатын бу Уус Алданнааҕы райкомун киэнэ эбэтэр Мэҥэ Хаҥаластааҕы райкомун хас биирдии улуус бэйэтин хаһыатын бэйэтэ үбүлээн таһаарар кэмэ буоллаҕа дии уонна пропаганда халаата, идеология халаата дьону иитии диэн. Уонна ыытыллар үлэни бу партия ыытыллар үлэтин сырдатыы нэһилиэнньэҕэ тиэрдии. Ол быһыытынан сүрдээх эппиэтинэстээх буолар этэ. Хайаан даҕаны үөрэхтээх, дьоҥҥо аптарытыаттаах, общественнай үлэҕэ көхтөөх суруналыыстар этилэр. Онуттан кырдьыга араас баар буоллаҕа диэбэт да, но интэриэһинэй үлэлииргэ. Сөп, Галина Алексеевнаттан кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт уонна өссө даҕаны айар, тутар, суруйар үлэҕэ таһаарыылаах кыайыылаах-хотуулаах буоллун диэн алгыс тылбын аныыбын. Махтал буолун эһиэхэҕэ. Сөп күндү көрөөччүлэрбит, кылгас тохтобулга барыахпыт. Биһигини бииргэ булун, билигин угуйук. Үтүө хассарданан хассардааҥы соннары салгыыбыт. Үлэлиир биэнсийэлээхтэр биэнсийэлэрэ кэлэр 2025 сыл олунньутугар индексацияланыа. Сокуон тохсонньу маҥнайгы күнүттэн олоххо киириэ. Хаттаан ааҕыы икки түһүмэҕинэн олунньуга уонна муус устар ыйдарга оҥоһуллуо. Олунньутааҕы ааҕыыга 2024 сылга сыана үрдээһинэ сабыдыаллыа. Ону таһынан пенсия страховой уонна тыытыллыбат чааһа бу иннинээҕи индексациялары учуоттаан ааҕыллыа. Онтон муус устар ыйга социальнай пуонда дохуода төһө үрдүгүттэн тутулуктаныа. Саха сиригэр тыһыынчаттан тахса ыал уопсайа 226 миллион суумалаах регионнааҕы ийэ хапытаалын ылла. Харчыннан өйөбүл суумата 189 тыһыынча 114 солкуобайга тэҥнэстэ. Арай дьиэ кэргэҥҥэ 2 020 сыл кэнниттэн иккис уонна онтон элбэх оҕо күн сирин көрбүт буоллаҕына кинилэргэ 249 тыһыынча 907 солкуобай бэриллэр. Ону ыларга социальнай көмүскэл салааларыгар элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ уонна судаарыстыбаннай портал нөҥүө сайаапка бэриллэр. Амма айан суолун 7 километрин усталаах учаастагар өрөмүөн үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Билигин 104 ахсыс километртэн 105 километргэ диэри аспаал бастакы араҥата уурулунна. Бу былааннаммыт үлэ 70 бырыһыана. Ремонт үлэтигэр 24 единица техника үлэлиир, бэлиэтээн эттэххэ, аспаалы ууруга ресайклинг диэн инновационнай ньыманы туттубуттара. Маннык ньыманнан суол хаачыстыбалаах буолар уонна өр кэмҥэ алдьаммакка турар. Санатабыт, тустаах кэрчиги куттала суох уонна хаачыстыбалаах тимир көлө суоллара национальнай бырайыагынан саҥардаллар. Онтон 2028 сылга диэри барыта 159 километр усталаах суолу өрөмүөннүөхтэрэ. Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр техника харгыһа суох сылдьар условиятын тэрийэллэр. Ол курдук суол алдьанар кэмигэр кыра уйуктаах массыыналар сатаан киирбэт туруктанар бөһүөлэктэр истэнээҕи уулуссалара оҥоһуллуохтара. Күн бүгүн былааннаммыт 12 уулуссаттан өрөмүөн үлэтэ алтатыгар түмүктэммит. Билиҥҥи туругунан икки уулуссаҕа ардаҕы аахсыбакка үлэ барар. Ону түмүктээтэхтэринэ хаалбыт икки суолу оҥоруохтара. Уулуссалар уопсай усталара 4200 миэтэҕэ тэҥнэһэр. Билигин онтон бу Борогонская уулусса үлэ бара турар. Бүгүн Борогонская Октябрьская уулуссаны бэтиэхтэрэ. То уопсайа бу 12 суолбут 4200 курдук куб гравий таһылынна. Төрт техника үлэлээтэ, онно икки подрядчик ылсан бу үлэни түмүктээн эрэллэр. Таатта улууһун киинэ Ытык Күөл биир кэрэ бэлиэ сирэ айар тыл аҕата Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатын искибиэргэ атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн уларыта тутар, тупсарар улахан үлэ тэриллэр. Күн бүгүн манна үс биригээдэ үлэлиир. Ол курдук күөл кытылынан тротуар билииккэлэр уураллар, искибиэр урукку тутууларын, билиитэлэрин көтүрэн, бырайыак күнүнэн манна оҕо былаһаакката, фонтан, велодорожка, элбэх киһи олорор, сынньанар сирэ баар буолуоҕа. Итиэннэ маастар Алексей Огучьяров иһитиннэрбитинэн тупсарыллыбыт искибиэр тулата күөҕүнэн чэлгийиэҕэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Иван Романов аатынан Төхтүр орто оскуолатын бэһис 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ Дьаҥхаады хаһаайыстыбаны кытары дуогабардаһан хаһыс да сылын хортуоска хостооһунугар производственнай практиканы ааһаллар. Тыа сиригэр оҕолору үлэ үөрүйэҕэр сыһыарар сыаллаах үтүө үгэскэ кубулуйбут хамсааһын сыллата ыытыллан, үөрэнээччилэр бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар. Хаһаайыстыба оскуола остолобуойугар хортуоппуй биэрэн оҕолор кыһыҥҥы сиир астарын булуналлар. Онон хардарыта ыытыллар биир күһүҥҥү түбүктээх үлэ үтүө түмүктээх буолан, хаһаайыстыбаҕа уонна оскуолаҕа табыгастаах сыһыаны олохтуур. Мэхэнавар улахан суолталаах тиһэннэбин уонна биһи төрөппүттэрбит, эбээлэрбит, эһээлэрбит маннык урук-уруккаттан ити хортуоска бааһыната үлэлиир этилэр. Уонна ити хортуоска тугун хостооһунан традиция диэһэнэх кэһэп уонна мин хортуоска тугун эт-хаан өттүнэн сайыннарар диэн олус үөрэбин. Манан сарсыардааҥы сонору түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саха сирэ самосуна сулуспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон түмэл булгуччу туспа дьиэлээх эбэтэр үлэһиттэрдээх буолуохтаах диэн буолбатах диэбиттэр. Хас биирдии киһи бэйэтин дьиэтин биир бэлиэ муннугар түмэл тэрийиэн сөп эбит. Ону биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов устубут сюжетын көрүөххэйиҥ. Надежда Алексеевна Аржакова Иванова Дьокуускай куорат биир ытык олохтооҕо. Ураты талааннаах суруналыыс, уһулуччулаах суруйааччы буолан, мэлдьи дьон ортотугар бочуокка сылдьар. Эдэр эрдэҕиттэн тэрийии үлэтигэр көхтөөхтүк ылсара. Ону кини көҕүлээбит 1972 сыллаахха тэриллибит бастакы ыччат ыһыаҕа туоһулуур. Ол сыл олоҕун аргыһын кытта билсэн ыал буолаллар. Кинилэри биир дьоллоох түгэн холбообут. Арай туран мин интернакка улааппытым. Иккис оскуола олоробун, ыһытабын. Арай сытабын оромо онну буолла манна радиоприемник баар. Онну буоллар этэллэр, Надя эн кэргэнин Бэрдьигэстээххэ баар диэтилэр. Аан бастаан Бэрдьигэстээх диэн тыл онно иһиттим. Уонна өйдөөн кэллим, туох Бэрдьигэстээх. Онтон билбитим Горнай оройуоҥҥа. Ол саҕана Ортуур ровно Күрүөлээхтэн Бэрдьигэстээххэ кэлбит эбит. Ол буолан баран биһиги 15 сыл буолан баран көрсүбүппүт. Онон айылҕа дьээбэ баатык эттиттэр эбит. Артур Николаевич Иванов 1946 сыллаахха Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр күн сирин көрбүтэ. Ыччат лиидэрэ, кыахтаах спортсмен, олоҕун өрөспүүбүлүкэ геологиятыгар анаабыт тарбахха баттанар инженер-геолог бу барыта кини туһунан. Бу кэмҥэ төрөөбүтэ буоллар тэҥнээҕин билбэтэх боксер буолуо эбит диэн чугас дьоно бигэ санаалаахтар. Тоҕо диэтэххэ, бэйэтин кэмигэр Саха СССР чөмпүйүөнэ буолан турар. Билигин кини туһунан тутта сылдьыбыт маллара, кэтэ сылдьыбыт боксерскай үтүлүгэ, хаартыскалара уонна мэтээллэрэ ааспат ахтылҕан кэриэтэ сааһыланан сырдата тураллар. Кэргэнэ Надежда Алексеевна кини кэриэһигэр алаһа дьиэ муннугар сэмэй түмэл тэрийдэ. Кимтэн кимнээхпин, хантан ханнаахпын диэн ыйытабыт сахала бэйэ-бэйэбитин. Ол иһин буолла мин оҕолорум, бу сиэннэрим, Бу эһээлэрин хантан хааннаах кимтэн кииннээх киһибитий диэн билиэхтэрин баҕарабын. Кини холобур бары кэпсээппэр наһаа соһуйбуттара. Кинилэр эһэлэрин аатынан бакарсактынан билэллэр, киһи быһыытынан үчүгэйдик билбэт буоллахтар. Истэрин соһуйбуттара, эһэлэрэ спортсмен, эһэлэрэ көнө киһи, эһэлэрэ булчут, эһэлэрэ табаарыстарын иннитигэр ойос олоҕун биэрэр киһи. Бэрт соторутааҕыта Надежда Алексеевналыын күҥҥэ көрдөрбүт оҕолоро, сиэннэрэ мустаннар ахтыы киэһэтин, сэмэй түмэл арыллыытын бэлиэтээбиттэр. Кинилэргэ хас биирдии экспонат ураты суолталаах. Бу долбуурга турар мал барыта оҕо саастарын дьоллоох түгэннэрин кэрэһиттэрэ буолаллар. Биһитини кыра сылдьан спорка иитэр этэ. Кыра сылдьан биһи хаҥкыга ити туохха олорор этибит ол саҕана заалакка онно Талый Талый озероҕа хаҥкылыыр хаҥкыга үөрэтэр этэ. Онтон геолог буолбутун кэннэ били дьиэ биэрбиттэрэ поселок геологов. Ол онно маннык тыа саҕатыгар олорбуппут. Онно саас ахсын биһитини аҕабыт хайыһарга үөрэтээччи. Сарсыарда туран наһаа үчүгүйдүк биһиэхэ били сарсыардааҥҥы аһылыкпытын буһаран оскуолабытыгар атаарааччы эҥин. Еще бааны прямо олох сылаас өйдөбүл буолан сүрэхпитигэр сылдьар. Мин эһэбин синэйдүүбүн. Мин миигин төрт сааска дылы көрөр сылдьар этэ. Мин өйдүүрбүн киһи наһаа үөрэн көтөр киһи этэ. Ый аайы экспедицияҕа айанныыр этэ. Уонна хаамыскалары аҕалар этэ. Ийэбэр кыракый сырдахтарына. Дьиэ иһинээҕи түмэл күннэтэ элбэх дьону түмэр. Ол иһигэр Артур Николаевич уонна Надежда Алексеевна кэнчээрилэрэ бааллара кэрэхсэтэр. Удьуор утума салҕанар, сиэннэр эһээлэрин курдук эмиэ успуорду өрө туталлар. Өбүгэлэриттэн кэлбит дьоҕурдарын өссө да сайыннарар санаалаахтар. Аскалон Семенов, Артем Алексеев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбитин саҥа үүммүт күҥҥүмүтүнэн күннэн ититиги синнек эҕэрдэлиибин, туппукку торотубустун, толкуйдаабыкка туоллун, онтон дьүсү куруп олохтоохторун саҥа күнүнэн эҕэрдэлэрин эмиэ истиэххэйин. Хаҥа күнүнэн, саҥа нэдиэлэнэн күндү доҕоттор, көмүс күһүмүт үчүгэйиэн, бу баччаҕа биһиги саха дьоноттон өлгөн үүнээйибитин сомсобут, кыһыҥҥа билэнэнэбит, хаппааспытын бу көрүҥ. Онон бу дьиэҕэтигэр олороҥҥут эһиги Кыһыҥҥа бэлэмнэниҥ уонна бу көмүс күһүнү уруйдаан ахаллаан үөрүҥ-көтүҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Здоровьяны, еще баҕа санааны эрэ этиэхпин баҕарабын. Онно көрдөһөбүн, дьоннорбор баҕа үчүгдүк олорун, в дружбе и в здравии. Үтүө хасадынан хаҕа дьонугар эҕэрдэ, баҕарыам этэ барыгытыгар ситиһиилэри, үлэҕитигэр, дьыалаҕытыгар дьоллоох буолуҥ. Үтүө сарсыарданан спордунан дьарыктанын, чол олохтоох буолун. Hi guys. Hello everyone. Дорооболорум доҕоттоор, барыгытыгар эҕэрдэ. Мин Дьокуускай куоратта олус сөбүлээтим. Чахчы бу куорат наһаа тымныы эбит. Махтал барыгытыгар, көрсүөххэ диэри. Bye. Үтүө сарданан барыгытыгар үчүгэй күнү кытаатын. Саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиибин төрөппүттэрбин. Кинилэргэ баҕарабын үчүгэй настроениены уонна кытаанах доруобуйаны. Доброе утро всем. Всем это, приятного аппетита. Передаю привет Переляеву Мише и своей маме. Үтүө сарданан мин эҕэрдэ тиэрдэбин ийэлээх аҕабар уонна дьүөгэлэрбэр. Үтүө күнүнэн үчүгэй ситиһиини баҕарабын. Уонна эбэ привет. Киэһэ тохсуннаахын билиэм. Передаю привет своим друзьям. Даяна, Кира, Полина, Влада, Саша, Артур. Да, желаю вам хорошего дня, если вы это увидите. Спасибо. Үтүө сарданан күндү хаха сирим дьонноро аҕардылыым бу чөба күн буолбутунан онно баҕарамыты бу күн эһиэхэ ситиһиилээхтик ааһарын. Үтүө сарданан бу чөба күн буолла үөрэнэн бүттүм дьиэбэр баран иһэбин. Онно билин даачабар үлэлии барыам аҕабын кытта маамалыын иһин. Оннук үчүгэй күн буолла. Сахам сирин олохтоохторо биһи Сунтаартан кэлэ сылдьабыт кэргэммин кытта. Уонна баҕарыам этэ оттон Сахам сирин дьонугар бары үтүөнү, кэрэни уонна дьоллоохтук үчүгэйдик олороллоругар. Үтүө сарданын бүгүҥҥү күҥҥэ баҕарыам этэ дьоннорго ситиһиилээх күнү, элбэх үөрүүнү, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, бээҕи туспа дьыалаларгытыгар ситиһиилэри, элбэх кыайыыны. Саха телевидениетын быйылгы айар дьылыгар суруналыыс Георгий Белоусов харах далыгар биэриитэ саҥа форматынан тахсар. Үтүөкэн дьоммутун харахпыт далыгар киллэрэн сиһилии кэпсэтиэҕиҥ, санааларын, ыллыктаах тылларын истиэҕиҥ. Киһи биир төгүл кэлэр олоҕор дьоһуннаахтык сыһыаннаахтаах. Итини мин ыччакка этиэм этэ, ыччаттар олох олоҕу күндүтүк саныахтаахтар. Олох ис хоһоонун билиэхтээхтэр. Уонна кинилэр олохторо кэнники кырдьан олордохторуна дириҥ ис хоһоонноох улахан туһалаах уопсастыбаҕа бэйэлэригэр үтүө туһалаах буоларын курдук оннук үлэлиэхтээхтэр, олоруохтаахтар, онтон астыныахтаахтар өтө кырдьан олороннор. Харах далыгар биэрии саҥалыы тыынынан, ураты көрүүнэн. Хас өрөбүл ахсын Саха телевидениетын ханаалыгар. Күндү көрөөччүлэрбит итиннэ биһиэхэ интернет ситимигэр эҕэрдэлэрбит кэлэ тураллар. Ол курдук күндү тапталлаах игири уолаттарбын уонна бырааттарбытын Дьуса куоракка олорор уонна үлэлиир Айтал уонна Айсен Михайловтарым күн сирин көрбүт үтүө-мааны күннэринэн ититик истинник ис сүрэхпититтэн иэйэн-куойан туран эҕэрдэлиибит. Олох саамай үөһүгэр үлэлии-хамсыы сылдьар киэн туттар уолаттарбар уонна бырааттарбытыгар үрдүк ситиһии эрэ кэккэлээтин, табыллыы эрэ таластын, үөрүү эрэ үмүөрүстүн, ыраас халлааннаах көмүс күн эһиэхэ чаҕылыччы тыктын, бигэ таптал илии иилии куустун, дьон эрэ, дьол эрэ аргыстастын, ылса соруккут буолан истин диэн истиҥ алгыспын тиэрдэбин. Мэҥэ Хаҥалас хоробутуттан ийэҕит Раиса Николаевна уонна Дьокуускай куораттан эдьиийдэргит Мария, Вера, Ньургуяна диэбиттэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит курдук биһиэхэ истиҥ эҕэрдэлэргитин ыытар оккутун сөп. Билигин угуйук, билигин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрини көрөҕүт, онтон көҥүл тустуу кэнниттэн иккис нүмердээх спорт биһиэхэ буолар түт өттөөх түһүлгэҕэ тахсан оҥо хаҥастай баһар биһиги боксердарбыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги оҕоҕутун ханна дьарыкка биэриэххитин үөрэхтээһин чааһыттан таһынан эһиги оҕоҕутун ханнык дьарыкка биэриэххитин билбэт эбит буоллаххытына кэлэр сюжеты көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай хайысхалаах университет успуордун саалатыгар бокса оскуолата номнуо төрдүс сылын үлэлиир. Бу дьарыкка 5 саастарыттан саҕалаан уолаттар сылдьаллар. Сиэксийэни Егор Михайлович Пахомов иилээн-саҕалаан ыытар. Кини этэринэн боксаҕа уол оҕону 5 сааһыттан дьарыктыыр олус табыгастаах. Тоҕо диэтэр бу сааска оҕо билэрэ-көрөрө, сүүрэрэ-көтөрө элбиир. Оҕо оскуолаҕа киириэн иннинэ бэрээдэккэ, тулуурдаах буоларга үөрэнэр эбит. Ону тэҥэ эт-хаан, күүс-уох өттүнэн сайдар, оҕо доруобуйата чэбдигирэр, тупсар уонна бэрээдэк өттүнэн сөптөөх иитии буолар. Оҕо физически хайда кэлэр, умственно хайда кэлэр. Дьарыкпытыгар гимнастика бар, ОФП бар, координация, координационнай дьарыктар бааллар, нейрогимнастикалар бааллар. Оттон Акробатика өттүн бар өттүнэн хайыннара сатыыбыт. Саала тула харахтарыгар уоттаах кырачаан успуорду таптааччылары көрөргө астык. Уолаттар дьарыктарын олус сөбүлүүллэр, нэдиэлэҕэ иккитэ көтүппэккэ үөрэ-көтө кэлэллэр. Кинилэр улаатан, ситэн-хотон, өрөспүүбүлүкэбитигэр успуорду өрө тутааччы, көҕүлээччи буолан тахсыахтара диэн эрэнэбит. Мне все нравится. Чтобы стать спортсменом, я уже бегал на забеге 400 метров, я там третье место занял. Маны таһынан устудьуоннар эмиэ дьарыктаналлар. Үксүн саҥа саҕалааччылар сылдьаллар эбит, ол эрэн кинилэр ситиһиилэрэ, кыайыылара-хотуулара үксээн иһэр. Успуорка сыстыбыт уол кэлин ыал аҕата буоллаҕына күүстээх санаалаах, барыга бары сыһыаннаах, бэлэмнээх буолар. Уол оҕону успуорт ханнык эмэ дьарыгар сыһыардахха, онно кини этэ-сиинэ айылҕатынан сайдар, оччоҕо куһаҕан дьаллыкка ылларбат, мээнэ улдьаарбат, чэпчэкини батыспат. Этэ-сиинэ толору сайыннаҕына өйө-санаата ырааһырар, бэрээдэктэнэр, олоххо сөптөөх хайысханы тутуһар буолар диэн тренер үллэстэр. Хайыгафын барабын, маладьыастаргыт, оҕолоргутун хайыннараҕыт уонна миэхэ доверяйдыыргытыгар махтанабын. Уонна инникитин оттон физический кыанар, күүстээх доруобай тутта-хапта сылдьар, олоххо бэриниилээх доруобай оҕолору иитэн таһаарарга оттон үлэлии сылдьабыт диэбит курдук. Оҕону успуорт араас көрүҥнэригэр сыһыаран иитиэххэ, сайыннарыахха, чөл туруктаах, кыахтаах, уохтаах ыччаттары иитэн таһаарыахха. Айина Егорова, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр биит биһиэхэ ыалдьыттарбыт тохтоло суох кэлэ тураллар диэххэ наада. Ол курдук хотугулуу хотугу олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарын театрын артыыстара кэлэн олороллор. Ол курдук кинилэргэ эмиэ саҥа айар дьыл саҕаланаары саҕаланаары турар. Ол курдук оҥостон тутта-хапта сылдьаллар. Онон биһиэхэ бүгүҥҥү студиябытыгар хотугу олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарын артыыһа, Саха Республикатын култууратын туйгуна Велена Слепцова уонна хотугу олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарын артыыһа Павел Стручков ыалдьыттылар үтүө сарданан. Дьэ, тылыны билэн этэр хаалыахха кэпсэтиини. Онтон хаһаҥҥаттан испиктээкиллэр саҕаланыахтара уонна хаһаҥҥаттан саҕаланар сезон? Ото биһиги театр 11 сезоммутун бу бүгүн сарсын үөрүүлээхтик күндү көрөөччүлэрбитигэр арыйарга бэлэммит. По ту сторону диэн спектакльны арыйабыт. Бу айымньыны буоллаҕына биһиги бэйэбит артыыстарбыт Ася Скрыбыкина уонна Александр Алексеев туруорбуттара. Онон сүрдээҕин диэн долгуйабыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбитин ото кэтэһэбит бүгүн. Бүгүн Сөп. Аха, оннотон юбилей диэн эппитиҥ ити хаҕаланыан иннигэр ол юбилей туһунан эмиэ дьоҥҥо эргэҕэ. Онтон саамай улахан тэрээһиммитинэн буолар бу 10 сыллаах юбилейбыт театрбыт юбилейа буолаа турар ахсынньы ыйга 2014 сыллаахха Егор Афанасьевич урааҕынан буолбута. Театрбыт онон оттон эмиэ үлэ үлэ биһиэхэ отон күүстээхтик бара турар диэбит курдук. Сөп, онтон бу айар дьылга, бу сезоҥҥа ханнык спектакльлэри көрүөхпүтүй диэн. Ото соторунан буоллаҕына премьера буолаары турар. Сергей Потапов туруорар, Владимир Федоров айымньытынан Ымыы чыычаах көмүс хараҕын уута диэн. Бу буол спектакль буоллаҕына Россия президенин гранын сүүйэммит айымньы тахаары турар. Сөп, онтон бу театрбыт хаһаҥҥаттан үлэлиири ити ураахатын ол күнтэн ол дьылтан үлэлиир дуо? Хаһаҥҥаттан үлэлиири? 2014 сылтан. Төһө элбэх артыыс баарый, осана коллектив үлэтэ хайдаҕый, дьоҥҥо сэргэҕэ хайдатар буоллахха? Онтон биһи артыыстар буоллаҕына хүрбэччи курдукпут. Уон аҕысчы да. Уон хэттэ спектакльлээхпит. Онто буоллаҕына икки спектакль детскай буолар. Нуччалыы. Онтон детсадтарына сылдьабыт. Баһаҥа дьыллаҥҥа тохторго детсадтарынан бу кэпсэтэммит бу туох баар аппаратурабытын барытын таһыммыт онно тиийэн спектакль көрдөрөбүт оҕолорго. Бу Ааспыт сыл хас оскуолаҕа дьуоппутуй? Биэс да алта дуу оскуолаҕа дьуоппут. Учугас нэһилиэгинэн эмиэ курдук айынныбыт спектакльларынан. Айынныбыт диэтин хоту ыраах эбэтэр улуустарынан айан буолуо дуо диэн. Болор. Болор. Дьаччыбыт. Дьон. Бу быйыл сезоҥҥа буолуо дуо кэпсии түһэҕин да? Быйыл сезоҥҥа туохха барыахтаахпыт? Үһээ Бүлүү былааҥҥа баар. Онно салгыы Сосили кэпсиликтэр, биллэлик. Бу план. Аспыт сылга бу туохха дьыппыт Момаҕа. Үчүгэй баатык дьон кэлбиппит. Ол туһунан кэпсэтиэххэ чаҕана. Аха, Момаҕа просто үчүгэйдик биһигини үөрүүлээх баатык биир дойдулаахпыт эмиэ артыыс буолла баар буолла дии Моматтан төрүттээх онон биһигини үрдээҕин диэн үөрүүлээхтик көрсүбүттэрэ, үрдүк таһымнаахтык спектакльлэрбитин көрдөрөммүт хас неделя курдук устарыттыбыт. Неделя дьыппыт. Аха. Неделя курдук Бу хас неделяга тугун барытын кэрийэ? Кэрийэ дьаммыт Күн аайы спектакль. Аха, күн аайы спектакльне. Аха, сөп онотон саҥа аттар, эдэр артыстар төһө элбэхтэрэ билиннилэр дуо быйылгы сезоҥҥа диэххэ? Артыстар бааллар. Быйыл биир уол киирдэ. Максим Голомарев диэн. Эми үрдээх талааннаах, айдарылаах уол. Тон эрэнэбит, үчүгдүк тэҥ үлэлиэҕэ диэн. Үчүгэй баай туохтаах потенциаллаах уол. Блин, тэҥ үчүгдүк үлэлиэхпит диэн ити курдук. Эрэллээхпит. Сөп онуттан хас биирдии театрга айар тутар куттаах, дьоҕурдаах дьон эрэ үлэлиир буолбатах. Ону таһынан өссө биһиэхэ сүүрэр-көтөр, булар-талар дьон эмиэ үлэлиир буоллаҕа. Онон режиссердаргы, режиссердаргы, туруорааччы сценаристаргы эмиэ маны ахтан санаан махтанан. Оттон биһиэхэ буоллаҕына бу бастакы режиссер бу Матрена Владимировна Корнилова буолар. Хомойуох иһин бу орто дойдуга суох. Кини биһигини буоллаҕына бастакы угуйааччы буола театры таптааччы хайдах бу биһиги боростуой отон дьоннору театр эйгэтигэр һырдатан биһигини улахан кладын уурбут уурбута онон киниэхэ улахан махталбыт диэн буолар Аха, онто режиссердар буоллаҕына үксэ кэлиилэр кэлэ бара туруора сылдьаллар бэйэбит испититтэн бааллар ол Сергей Потапов эпиппит курдук үһүс спектакль буолар биһиэхэ Кини спектаклы бу куорат таһыгар фестивальдарга үрдүк таһымнаахтык көрдөрбүппүт. Баран хасыды кыттыыппыт дии. Онон режиссердар бу кэлэллэр. Сөп, онутун өссө төгүл көрөөччүлэргэ сезоммутун ханнык спектакльынан саҕалыгытый, ханна буолуой, адрес, чаһыта, чыһылата. Өссө биирдэ аратык. Биһи спектакльбытын ой сезоммутун баллаҕына 11 сезоммутун бүгүн сарсын Чернышевского 14-үгэр күндү көрөөччүлэрбитин кэтэһэбит по ту сторону диэн спектакльынан бу айымньыны буоллаҕына бэйэбит артыыстарбыт туруорбуттара наһаа үчүгэй спектакль үҥкүү да баар драм да баар онон долгуйа күүтэбит күндү көрөөччүлэрбитин Сөп, онно ыҥырыахха Павел Сибиттэ дьоно. Күндү ыалдьыттар, бу күөх экраны сэргээччилэр, бүгүн сарсын Чернышевского 14 адрыска кэлэн сэргээн көрүн, астынын доһуйун. Сөп, ыалдьыттар бытар махтанабыт. Өссө даҕаны айар тутар үлэҕит алгыстаах, кыайлаах таһырлаах болдум диэн алгыс тылбын анатаҕым буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, икки час устата мигинниин бииргэ буолбуккутугар Махтанабын, өссө даҕаны эһиэхэ үүммүт күҥҥүт эһиэхэ үтүөнү түстээтин, кэрэнэр кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ устун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн алгыс тылбынан бүгүҥҥү биэриибин түмүктүүбүн. Онон этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолуҥ, байанайдаах буолуҥ. Хэп. Уонна дьахтар сырдык күһүннээх диэн Сунтаар суһума ырыа ансаамбылын толоруутугар клип көрүөххэйиҥ. Көрөшлөрбүт этэҥҥэ өссүбүт да этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолун, байанайдаах буолун. Көрсүөххэ диэри. Мин таптыырым сааскы кэми, муҥура суох халлааны, билиммэтим күһүҥҥү, күлүгүрбүт күннэри. Күнүм кэллэ, күттэрбэтэ, күлүгүннэ өрүттэрин күнүм тула оонньото. Дьахтар чуумпу эрэллээх, дьахтар сырдык күннээх, дьахтар тииһэх тапталлаах, дьахтар кистээн да дьоллоох, ахтыбаппын аны саҕыы, арыйабын атын аны, ахтыбаппын аны. Көрсүһэбин доҕорбун, көйү көҥү сутахха, Холуйабын олохпун. Күн кэллэ, күтэрбэтэ, күлүгүннэх өрүттэрин күнүм тула оонньото. Дьахтар чуумпу эрэллээх, дьахтар сырдык күннээх, дьахтар тииһэх тапталлаах, дьахтар кистээн да дьоллоох, ахтыбаппын аны саһыы, арыйабын атын аҕыы, ахтыбаппын аны саһыы, арыйабын атын аҕыы. Кэмим алтан сэргэ Анньыллыбыт алаа Күүтэр кэмим көмүс сэргэ Күлүмүрдүүр очуола Күн кэллэ, күтэрбэтэ Күлүгүннэх өрүттэрин күнүм тула оонньото Дьахтар чуумпу эрэллээх, дьахтар сырдык күннээх, дьахтар тииһэх тапталлаах, дьахтар кистээн да дьоллоох, ахтыбаппын аны саҕыы, арыйабын атын аҕыы, ахтыбаппын аны саҕыы, арыйабын атын аҕыы. Махтанабын бу мааны түһүлгэҕэ кэлбиппэр, кэрэ санаа кэһиилээх кэммин ситэн эппиппэр.